Helo a chroeso i Lenebwy, y gwir dir sy'n eistedd a frig tabl Super Rugby Cymru. Yr ymwelwyr, Cwins Caerfyrddin sy'n drydydd. Ble gwell i fod ar nos Iau. Mae Ebw yn ymestyn ei blaenoriaeth. Y sgôr wedi dod i Dom Franchi. Arbennig Thomas Williams o Nunlla. Cwins Caerfyrddin yn ennill mewn gêm arbennig. Dyma'r tabl, felly fel mae pethau'n sefyll, Glenebwy sy'n arwain y ffordd ar hyn o bryd ac mae gêm mewn llaw gyda nhw hefyd am ddechreuad i'w tymor. Mae Cwins Caerfyrddin yn drydydd, hanner tymor gwych iddyn nhw ar ôl iddyn nhw orffen yn 9 llynedd. Cofiwch bod y 6 ucha yn mynd syth mewn i rowndiau terfynol, felly fel mae'n sefyll, fe fydd y pencampwyr Casnewydd yn rownd yr ail gyfle wedi 2 fudigoliaeth o'i 2 gêm ddiwetha. Croeso i Lenebwy o mhrofiad i yn y geia, fel arfer mae'n naill llai yn oer neu'n glawiog, ond ar hyn o bryd mae'n sych ac yn fwyn fan hyn yn ardal Gwent. Hyffordd o sgiliau'r gweilch, Gareth Williams yn cadw cwmni fi ac yn fachwr Cymru Ken Owens hefyd. Oedd yn siorts trwdretha ti ma. Synnu bod cefnogwyr Glenebwy ddim yn siorts hyn, i fod yn onest. O ystyried pa mor oer mae'n gallu bod. Ond mae wedi bod yn wythnos brysur i ti, Ken. Dylan newid i Sadwrn, Glenebwy dydd Iau, ti yn caru'r gêm, yn di ti? Na, fi yn dod... jyst edrych mlaen at rygbi deniadol hyn o gobeithio a mae'n gret bod lafn yn y Glenebwy. A gweld tîm o Gymru yn ennill, wrth gwrs. Ond Gareth, fel ni wedi sôn, yn aml dros yr wythnosau diwethaf, ni wedi gweld chwaraewyr rhanbarthol yn camu lawr. Sim chwaraewyr hyn o'n chwarae i Lenebwy, 5 Scarlett yn chwarae i Gwyns Caerfyrddin, ond falle mae'n dangos ar hyn o bryd bod angen y chwaraewyr yna ar y rhanbarthau ac ar y gweilch hefyd. So tipyn o bwysau ar y rhanbarthau, mae'n amlwg iawn gyda'r gêm penwythnos yma a'r gyngred yn cario ymlaen, felly falle bod hwnna'n reswm gyda y perthynas sydd gyda Glenebwy a dreigiau, ond mae cysondeb wedi bod gyda'r Cwins, gyda'r bois yma sydd yn glwm gyda nhw a'r Scarlett, a mae hwnna wedi dangos yn ei perfformiadau hefyd i fod yn deg. Cwins Caerfyrddin wedi ennill eu 4 gêm diwetha. Ti wedi synnu gyda'i perfformiadau nhw, Ken, hyd yma? No, so'n credu, maen nhw erbyn diwedd tymor diwetha, wnaethon nhw dechrau troi tymor nhw rownd, a maen nhw dod â cwpl o chwaraewyr profiadol mewn i'r garfan nhw, Steph Evans a Sean Evans, sy'n gwneud eitha lot o gwahaniaeth tymor yma, jyst dod y profiad, ond mae'r chwaraewyr ifanc oedd y chwarae tymor diwetha wedi cael blwyddyn extra ar y lefel yma i cael y profiad, a maen nhw wedi gwella, maen nhw diddannu, a maen nhw'n siomedig y cwpl o gemau maen nhw wedi colli, a rai o'r pwyntiau maen nhw wedi gadael mas na. Newn ni sôn am y tîm cadre yn y man, ond dyma'r tîm sydd wedi teithio o Gaerfyrddin, fel ni wedi sôn, 5 Scarlett ifanc yn y 3 ar hugain, 4 yn dechrau. Mae Osian Williams yn flaen y sgellwr, 19 mlwydd oed, a chwaraeodd ei gêm gyntaf i'r Scarlett yn gynharach yn y tymor yn erbyn y dreigiau. Thomas Williams yn dechrau ar yr asgell, cyn chwaraeo'r Coleg Llanymddyfri, sydd wedi sgorio 4 cais mewn 8 gêm yn ei tymor cyntaf i'r Cwins. A'r haneri yw'r 2 arall, Rodri Lewis y mewnwr ac Ellis Price y maswr. Nath Price cicio'r pwyntiau hanfodol yn ei fuddugoliaeth dros Gaerdydd y tro diwetha o'n nhw'n fyw ar S4C. A fel ni wedi sôn am Ellis, fan'na mae'n mwynhau tymor gwych. Ti di hyfforddi fe, proflas i ni Gareth, sut yw e fel chwaraewr? Doniau dda gyda Ellis, mae'r sgiliau da fe i tynnu bechgyn mewn i'r gêm a rhedeg y gêm trwy'r dwylo, ond hefyd ar noson fel heno, mae pellter mae'n gallu cael ar ei gico, a mynd i fod mor bwysig. Mae'n gallu cico'n bell iawn, a fydd e'n bwysig bod hwnna'n gyson yn ei gêm i cadw Glenebwy mas o 2 ar ugain y Cwins trwy'r nos. Wedi dechrau 6 o weithiau erbyn hyn, bach o ddefnder yn y crys rhif 10, ond mae fe nawr yn cael cwmni Owain Gwynedd mas ar y cae. Diolch i Lauren. Dwi'n reit ar ben pella'r cae, mae Ellis Price yn marfer i gicio fo. Hon yn newydd lithro heibio'r postyn. Hi Ellis, dwi wedi dewis y cic gweithio, dod ati ti do yn yr anodd. Sy'n rwyt ti, ti'n iawn? Ti'n dechrau fel rhif 10 unwaith eto heno. Sut mae'r profiad i bod o cael y cyfle i wisgo 10 yn gyson er mwyn helpu ti datblygu fel chwaraewr? Na, mae wedi bod yn rili dda i fod yn 10 a i gallu gwneud hwnna i clwb fi wedi tyfu lan yn. Mae'n rhywbeth rili special i fi a fi wedi gwerthfawrogi cyfle fi wedi cael.
Reit, ac ei lun i ddangos chi, dwi'n meddwl bod yn rwd fan hyn yn cael yn ffôn allan. Oherwydd, mae Griff Williams ar y fainc heno. Fe i ffeindio'r llun, dyma fo. Y ddau yn chi yn ifanc tu hwnt fan hyn. Be di asgofion di o chwarae fe Griff, a sy'n beth ydi o cael y fes o gwmpas di? Clas, just rhaid agron y college, bwrw boes a fi oedd yn gwneud gwaith glân. So, gobeithio neu'r un beth hyn o. Yes, be di'r tactics i ti heno yma ta? Na, just edrych ar y tywydd, mae fe'n eitha lib dan drad, so fi'n credu bod y gym kick-on mynd i fod yn really bwysig i ni. A just ennill y set piece bal, really, na'r dwy ar enni mynd mlaen am. Gwych, diolch Elis, nadal ti barhau fod marfer cicio. Reis ag yn ei waith cerdded yma, mae Steph Thomas y prif fforddwr o fyncw, tra ni'n gobeithio bod fi'n mynd i gael slap gan pel. Ond mae'r caen eich eitha da o fyny'r uchder yna, mae'n wyrdd, mae'n slick, ond yn agosach lawr, mae'r tywydd yn dechrau dangos i hôl. Mae yna fod, mae hi bach yn feddal o dan draed, felly mae allan cae noson yma mynd i dechrau torri fyny fel mae'r gêm yn mynd yn ei flaen a pwy bynnag sy'n rheoli'r bel a'r tiriogaeth mae Elis i sôn o bosib sy'n mynd i reoli ag ennill y gêm. Steph, how are you? You well? I'm good, thank you. Good, yeah. good. Right then, let's compare last season to this season. You're 6 wins from 8 this season. What's improved? What's changed over the last 12 months? Oh, the biggest thing is bringing in a little bit of experience and quality with Sean and Steph. They've been outstanding in the group. They've been working with the youngsters, passing on all their experience and helping them along. And we've been fortunate enough, to have a really good group of youngsters as well who've got a huge appetite for learning and what have you. Maybe a little bit ahead of the curve in terms of where we are now, where we found ourselves at the moment in terms of our transition, but we'll take that, So, no, that's been the biggest difference, definitely having that experience into the group. Yeah, and cross fingers, I assume that experience will see you through tonight. Thank you for the chat and good luck tonight. Diolch yn fawr, thank you. Diolch, Dew. Gadewch ni edrych rhai arfennau o'r gêm sydd wedi gwella i Gwyns Caerfyrddin. Llynedd dim ond rygbi Gogledd Cymru nath ildio mwy o bwyntiau. Ken, mae'n stori hollol wahanol tymor yma. Na, mae fe, oedd y Quins yn sgori pwyntiau tymor diwetha, yn enwedig yn yr ail hanner y tymor. Ond i cystadlu ar y lefelau yma, neu i bod reit ar diwedd i ennill tarian ar diwedd y tymor, mae rhaid dechrau o'r amddiffyn. A os chi'n gallu atal y tîmau yn sgori pwyntiau yn erbyn chi, mae fe'n neud e lot haws wedyn i sgori a cael fuddigoliaethau. Wedi gweud ni, mi fydd hi'n her yma heno. Glyn Ebwy yn amddiffyn y darian her am y 12fed tro. Maen nhw'n dipyn o dîm yma. Glyn Ebwy sydd wedi dod i fanc yr eglwys a maen nhw wedi cipio'r darian her. Cais o'r safon ucha i Glyn Ebwy, Harry Rhys-Welfyn o dan y pist. A mae Glyn Ebwy yn rhigo pen y bont i ddarne. Glyn Ebwy yn drech na nhw ym mhob elfen. Phillips, mae yn sgôr, mae yn y bedwerydd. Ond bydd neb yn cael y bel o Ieuan Morris. Bydd Ebwy yn symud i frig Super Rugby Cymru. A dyma'r tîm fydd yn amddiffyn y darian unwaith eto. Evan Lloyd yn chwarae fel cefnwr heno, ni fel arfer yn ei weld fel 10, ond Dorian Jones sy'n safle'r maswr ar gyfer y gêm yma. Mae Griff Tuff wedi treulio amser gyda Chaerdydd yn y gorffennol, ond Glyn Ebwy erbyn hyn ac yn syrennu i ddynion Gwent. Ieuan Morris y bachwr sy'n arwain y ffordd gyda 12 cais yn y gyngrair. Rhan fwyaf o'r ceisiau yna yn dod o'r sgarmes symudol. 12 cais i Ieuan Morris. Yr un sy'n ail Finley Baker, 6 yw enw fe. Fi'n siŵr bod hwn yn dod â gwyn i'r gwyneb, Ken. No, mae fe'n greu gweld bachwyr dynamic yn symud. Mae fe wedi cael tymor ffantastig hyd yn hyn. Ond gweld, gyda'r tîmau gorau, mae da nhw set piece dda o sgarmes symudol sy'n gallu rhoi pwysau ar tîmau. Ti'n gweld y faint o ceisio mae Ieuan Morris wedi sgori oherwydd y pwysau maen nhw'n gallu adeiladu o'r sgarmes symudol a rhoi pwysau ar tîmau. A mae fe'n gret i gweld. Mae fe'n trend ni'n gweld reit y gros rygbi ar y foment, y tîmau gorau gyda'r sgarmesu symudol gorau hefyd. A'n y gyngrair yma, gymaint o fachwyr wedi syrennu dros y blynyddoedd. Ni'n sôn falle sdim dreigiau ifanc yn y tîm, ond mae par yn y canol yn bwerus ac yn brofiadol, Gareth. O ne, war y teg, a mae'n dod â cryn dipyn o cydbwysedd i'r tîm. Mae'r sgarmes mor bwerus fel ni wedi sôn, ond mae rhaid sy'n mynd bant yna weithiau. Mae'r ddoi yn y canol yn rhoi go forward i Glyn Ebwy mor dda.
pan maen nhw yn mynd bant yna, felly mae'n amlwg iawn yn ei gêm. Ie, Ken, gwybod, mae'n un peth gwybod o'i bygythiadau, peth arall i stopio. Na, mae fe. Fi'n credu, dod chwaraewr profiad o fe Dorian Jones, mae'n wedi cael amser yn America, mas yn Ffrainc hefyd, i dod ar gorau mas o'r chwaraewyr sydd o gwmpas nhw. Ni'n gwybod beth mae Glyn Ebwy'n gallu gwneud a beth yw cryfderau nhw, ond maen nhw wedi symud a dangos elfen arall i ni y tymor ma hyd yn hyn. Ie, maen nhw wedi bod yn rhan hanfodol o'i canlyniadau. Dim ond un colled i Glyn Ebwy yn erbyn Casnewydd y tymor hwn, ond dwi'n falch iawn o bod Jason Strange, prif hyfforddwr, wedi ymuno ni. Thank you very much for giving us your time pre-match. We were just talking, Jason, about how you've developed this into a real fortress this year and last. Been over a year since you lost here. How much you enjoy playing here? Yeah, obviously we've got a lot of stability in the squad now. You know, it's taken this our third season, and you know that's down to a lot of players' commitment and togetherness on and off the field. But yeah, we're in a good position, but we're under no illusions. You know, it's only a third of the way through the season, and what we talk around all the time is just being better. And we face a real good Quins team tonight. We've started the season well themselves, and you know it's going to be a real competitive game. This. With that record, that fantastic record, and some of the occasions you've had here, just the final last was unbelievable. Dealing with that though, has that carried on into this season or driven the team on? Yeah, I think if anything, guys, given us extra motivation. Yeah, because as you said, the learning we took from that, and it's probably one of those days where you think about the experience you took. We just didn't nail those opportunities in big occasions, and that's something we've driven this season. You know, to be a little bit more clinical, particularly in the red zone, in the 22 area. Jason, thank you very much for your time. I know Ken Owens had a question, but the game, the players. Yeah, we'll save it for later. Mae'r chwaraewyr ar fi'n cyrraedd y cae, felly mae'n bryd i Gareth Williams ymuno â Owain Gwynedd ar gyfer ein sylwebeth yn y Gymraeg. English language commentary too, as ever tonight. Ken Owens is on his way up to join Phil Steele. Noswaith dda, rown 9 o Super Rugby Cymru. Ebw deiliaid y Darian Herrer sy'n o'r 10 gêm a dros flwyddyn gyfa yn croesawu Quins Caerfyrddin. Y tîm sydd ella wedi syni pawb y tymor hwn wedi colli unwaith ar y lôn. Cyntaf yn ebyn trydydd felly Ebw efo'r cyfle i rwygo rydd ar frig y tabl. Ond Ebw, dim ond 3 wyneb newydd i dîm Jason Strange a gurodd Rygbi Gogledd Cymru. Evan Lloyd yn symud o faswr i'r cefn ac roedd lle i Dorian Jones i wisgo 10. Ryan Jenkins rwythwr yn cychwyn am y tro cyntaf tymor hwn yn absenoldeb Owain Conker sydd wedi anafu Dylan Bartlett yn dychwelyd i'r ail reng. A Ian Morris wrth gwrs fel drafodwyd prif sgoriwr y gyngrair hefo 12 yn cychwyn cyn Joe Franchi. Ac i Gwins Caerfyrddin, 3 newid i'r 15 gurodd Aberafan rhyw bythefnos yn ôl. Iwan Davies o'r canol i'r asgell gyda'n Ilan Phillips yn dod mewn i'r ganol cae. Mae'r pac yn croesawu nôl Lewis Morgan gyda Tom Phillips yn dychwelyd i'r rheng ôl hefo Lee Taylor. 5 o ser Scarlett yn y 23, 4 yn cychwyn. Thomas Williams yn 1, mynd wedi chwarae mwy o funudau nag unrhyw un arall i'r clwb eleni a wedi croesi am 4 cais. A fo ni sôn, Ellis Price yn targedu 100% o bwyntiau am y tymor yn barod. Mae'r Quins yn mynd trwy paratoada ola. Fel nhw'n dod i'r maes. Y Man Stadiwm, Gin y Glas. Yn gweld Baneri yn cael ei chwifio fanna y twnnel i groesawu'r tîm 'ma. Tîm dan 8 Ebw a tîm dan 8 Tridiger Ironside yn croesawu'r tîm 'ma. Fydden nhw'n cael rhyw gêm bach rhwngth i gilydd yn ystod yr hanner hefyd. Ond cyn y gêm mi fydd 'na funud o dawelwch cof 2 o glwb Glyn Ebwy. Alan Davies cyn ffoctograffydd y clwb a Sean Jones cyn chwaraewr sydd wedi gadael ni llawer rhy gynnar. Dim ond yn 33 mlwydd oed yn dilyn cyfnod byr o salwch. Nifer yma wedi chwarae hefo fo yn cychwyn i Glyn Ebwy heno. I'd like to mention our former club photographer Alan Davies, who was the Everville photographer for many, many years through the amateur and professional game and stopped having due to age about 4 years ago. Alan, you'll be missed by many, myself included. Hope you rest in peace. The other person was a former player, Sean Jones.
saddened to hear of the sudden passing of Sean Jones. Sean was an extremely talented winger who played for Evervale in the 2013-14 season. Sean was very popular off the pitch as well as his laid-back approach to life and a humble manner. He'll be sorely missed, and our thoughts and prayers are with Sean's family and loved ones at this difficult time. Likewise, our thoughts and prayers are with Alan. Thank you very much. Thank you very much. Cof, Alan Davies. Mae cyn ffotograffi i'r clwb a Sean Jones yn gyn chwaraewr. Dyfarnwr henod i Lucas Yandel. Ac yn cael ei gynorthwyo gan Carwyn Sean a Gareth Newman ar y cyrion. Yeah, cutting in and out, but kind of got you. Okay, dwi'n siŵr fydd... Good to go. Llygyd barcud ar hon, y ddau dîm. Time on, lad. Yn brwydro teg at frig y gyngrair. Ebw i gychwyn, Dorian Jones yn codi hi'n uchel. A'r camgymeriad cynta'n llithro allan afel. Y Quins efo Griff Tuff yn hawlio'r bêl. Pan mae rhywun yn dod, Gareth Williams yn y blwch sylwebio fi Iwan Gwynedd. Pan mae rhywun yn dod i Lyn Ebwy, camgymeriad o'r gig cyntaf, peth dwytha sydd eisiau. Mae safon y gic yna'n ffantastig o'r teg, yr hangtime oedd ar hwnna ar uchder. Mae'n neud yn anodd. Ond ie, mae'n sgil bwysig i sefydlu chynnen yn y gêm. A kick-off wedi cael ildio. Felly cyfri chwarae'n rydd yn gynnar i Lyn Ebwy. Seffer i chi'r ochr dywyll. Dar ganfod, bach o le, gic drwad gan Iwan Bowden. No advantage here. Car coming back off the ball, yeah. Happy here? Just in front. Nôl ni at yr drosedd wreiddiol. Dau drosedd o fewn, neu dau gan gymeriad, lwys ni ddeud, o fewn y funud gyntaf. Ddim yn cychwyn delfrydol i'r Quins. Dorian Jones yn derbyn rhywfaint y driniaeth, ond mae fos i gwisgo 10, Evan Lloyd yn giciwr. A Lloyd sef o'r bel, mae'n dechrau y pyst. Dechreuad gan Glyn Ebwy, war y teg pwysau syth o'r kick-off gyda, fel o'n i'n sôn, safon y gic, ond wedyn yn gallu cadw'r meddiant a creu y ciciau cosma. Efo pac cry Ebw, maen nhw'n gallu gwasgu tîma ac yn dangos yr hyder sydd gan y tîm cartra yma yn Stadiwm Gin y Glas. Maen nhw wedi mynd at y gornel, maen nhw'n mynd am y ceisiau. Glyn Ebwy wedi chwarae 16 gema'n hanes Super Rugby Cymru. Denill pob un heblaw un, a dyna oedd y ffeinal yn fan hyn ar ddiwedd y tymor yn erbyn Cas Newydd. Prif sgor y ceisiau gyngrair i Morris, 12 i'w enw, yn taflu'r linell. Yn darganfod i ddyn, a dyma ni'r sgarmes. Yn dechrau tician yr olwyr yn ymuno. Quins yn y ddau gychwyn. Wedi atal. Fawr o neb allan yn llydan i'r Quinn i Ebw, felly mae'n mynd amdani i'r ail hyrddiad. Y gegos am rwystro'r erbyn y tîm cartra. A moment ffantastig i'r Quins fyna. Dan bwysau mowr. 4 sefyllfa negyddol wedi digwydd i nhw ar dechrau'r gêm, a mae hwnna'n gret i nhw. You've broken away from the original mold. Price o wastad dim amser i hwnna. Lawr y cae. Dar gan o diogelwch yr ystlys. Dyna ni weld yr hyddiad eto. Quins yn y dda. Oedd e'r hyddiad cynta i atal. A'r croesi, yr atal. A'r ail hyddiad yn dod ar
cais cynta sydd wedi gallu bod yn cais rhif 13 i Ieuan Morris. Maul in the 5. Ni'n siŵr, ni'n sôn fwy am Ieuan Morris fe mae'r gêm yn datblygu. Mae'n fwy na peiriant Ceisia. Mae'n hir lawr y cae gan Rhodri Lewis. Yn adlamu. Yn dda, teg at y llinell 5. Rasio efo Bale hefyd. Yn edrych gic i ddod o well. Y cic dda gan Rhodri Lewis fyna. Just yn ffindo'r gwair yn 2 neu bw fel. Maen nhw'n goffa troi wedyn. A just amser i ddod lan y ca. So, moment dda y Rhodri fyna. A dwi'n dweud y buddio chi, Gareth, mae'r rhieni Rhodri nista just yn blaenau ni fan hyn. Dwi wedi gadw nhw, dwi'n pethau neis, di am ddweud. Diolch am y rybydd nawr. Lewis Morgan efo'r taliad at Phillips yn colli ras yn yr awyr tuff. Yn ystyried ydy'r bas tu ôl i'r gefn, yr reverse pass. Yn y pen yn fyny peidio. Dy'r Sylfaen cael ei osod i godi'r bocs. Honna'n uchel. Cael ei ddal yn yr awel. Di adlamu ymlaen. Oedd e'r... There's no gone. 2 bar o ddwlo, felly Quins. Be maen nhw'n mynd i gynnig? Mae'n mynd i fentro. Maen nhw am fentro. Price. Cic deallus yn trio holli'r triol. Y cyfeiriad ddim y gora. A'r pywir allan yn ormodol. Yn y syniad yn gywir. Do, Warren yn manna iawn i fod yn deg. Just y pwysau ar y gic yn goslus. Cyflawn yn llydan. Llawn y fwlchrwng. Yr ddau yn yr ôl yn yr ochr dde yna. Steph Evans. Yn hopian neu sgipian yn cael ei lorio. Ond y Quins ar gyrion 2 Price dwylo da. Mynd yn llydan. I fewn i'w 2 yn croesi yma. Ifan Davies. To symud pwynt yn ymosod. Ffigio fynd i'r chwith, Price. Yn agorad Ebw. Yn aros yn gadal yn y bryd ar ei 2 Dwylo da, nôl tu fewn eto, Ifan Davies. Nid yma tro cyntaf yn y symudiad yma. Y bas yna yn llac ag ydi gyfeiriad oedd ar ymosod i ben. Ond y cic-gosb yn dod. Sean Williams i dechrau gêm yn dda. Mae Sean y blaen y sgellwr yn ddim pwerus. So mae cwpl o passes bach real neis wedi just roi'r cefnwyr i fynd mas y bac yn effeithiol iawn, war y teg. Quins yn mynd at y pist, ond honiadau ar y cae o bosib bod Kit y dyfarnwr yn allan tynnu sylw'r Quins ac yn bach yn debyg a hadyn y rheswm y bas tu fewn. Dwi'n mynd i'n bas y wael, chos o'na rhywun rhwng y dyfarnwr, Luke Yandel. Groes oedd e'n feddwl pan alodd Ifan y pas na nôl mewn i fod yn onest, ond Gwni weld. Gwni weld os bod e'n datblygu bach fwy yn y gêm yma. Wel, sy'n effaith allan mewn Chris Pink hanner amser, dyn ni'n gwybod pam dydan. Y cic yn gywir gan Ellis Price. A'r treiphwynt yna yn ddigon iddo fo groesi hanner y cant o bwyntiau am y tymor. 51 bellach. Dyna ni Lucas Yandel. Yn ei oren. Llachar. Lla rhyw smidgin yn debyg pan maen nhw'n agos at ei gilydd. Ond dim dwywaith amdani. Y sgorfwr yn dangos Ebw dim. Quins Caerfyrddin 3. Am yr ail dro bron. Quins yn straffaglu i gael yr gicadlam. No! Take him back! Nôl i Price. Hi lawr canol y cae, ddim yn edrych am yr ystlys. Dorian Jones, codi ben. Cicio mi o'n di wneud. Steph Evans. Eto yn uniongyrchol gwybod y myddol fydd y gyntaf oedd cic lawr y cae, ond honna di llithro, oedd hi ar ochr i droed ag allan ar ei ffen. Oedd hwnna'n datblygu mewn i kick battle real dda fyna, a gweld pwy oedd yn amyneddgar.
Just yn drenu dath off ochr y trod gan Steff. Ie, faint o gyffeiliaid ydi o i'r Quins bod rhywun fatha Steff Evans wedi cael gyrfa proffesiynol llewyrchus, wedi cael ei gapio, wedi cael Scarlett am degawd ffordd na. Bod oed penderfynu cario ymlaen efo'r Quins ac i ddefnyddio ei brofiad i fagu a meithrin yr to nesa. A sgorio'r uchar Scarlett yn yr URC. Mae record ffantastig o sgori dy fe. Mae dealltwriaeth o'r gêm yn briliant. So i weld e'n rhoi yn ôl gyda tîm a llawn ieuenctid fel maen nhw yn y Quins yn gret. Eich tybio, sy'n digon hawdd i rywun i fynd, dwi wedi cael digon rwan a ddim eisiau camu lawr mewn un ffordd a mae'n barch iddo fo bod o'n ddim di orffan eto. Ydy, fydde'n gret, gyda'i gweledigaeth a fel mae'n deall y gêm, os bod e'n creu bach o diddordeb yn mewn i hyfforddi a bod e'n gallu datblygu na hefyd, gobeithio. Ond cyn feddwl am hyfforddi, mae'n waith am ddiffyn nôl o flaen y Quins. Efo meddiant cynta, mae'r tackles yn hedfan i fewn. Tuff dan bwysa. Ebw wedi colli rhywfain o fofentrwm, felly nôl at y blaenwyr. Ond y gongel i chwith, y gic brofoclyd drwad, yr ail gic lle mae hon yn mynd i adlamu. Mae'n mynd i fod yn sgôr, mae'n mynd i fod yn gais, a mae'n gais dilys. A mae'n dod i Dafydd Thomas. Mae'n gwisgo 14. Y pwysau dros yn dangos fyna. Oedd un cyfnod fyna off y ryc diwetha yna. Dim ond un chwarae oedd ar ochr y ca yma gyda'i Glenebwy. A pawb wedi ffowldo'n gros i'r ochr arall. Felly mae'r cic na jyst yn rhoi lot o bwysau a pawb yn dilyn trwyddo mor effeithiol. Ie, ni'n gic dda. Pwy wyr lle yr ail gic am orffen. Ond Dafydd Thomas yn gynta neb i ymateb. Ac Ebw ar y blaen am y tro cynta. Jones. Yn ychwanegu y ddau arall. Felly wedi 10 munud yn stadiwm Gin y Glas. Ebw 7, Quins 3. Edrych os yna gam sefyll o gwbl. Mae'r ail chwarae'n dangos doedd dim. A dyna enghraifft Gareth os yma Ebw di esblygu dros y tymhora. Mewn dim fwy cyflawn bellach, dim yna arfa yn yr olwyr, nid yn unig yn draddodiadol ymysg rwyth blaen. I fod yn tîm llaw, mae angen y cydbwysedd yna chi. A maen nhw'n dangos na, siarad ni pwy mor grif yw sgarmes nhw, ond mae'r cynolwyr hefyd, os bod eisiau symud bant o'r sgarmes, mae'r cynolwyr yn effeithiol. So chi ffili symud off nhw, a wedyn maen nhw'n neud penderfyniadau fel unwaith maen nhw yn y 20 a mae'n anodd i cadw mas. Stay there for me. Evans yn hawlio hyd am bwysa. Hwna'n lletwyth i ddelio fo. Lloyd. Cymryd hwnna'n ball i gwlwm. O sgoriwr Thomas. Off now, you're off, leave it. Leave. He's off first, you're Bron off. di ddwyn. Gwmwys y fath o bwysau sydd eisiau. Mae cyfan y llydas di Ebw am fentro. Troi at y gic. Evans sy'n eto i'r ref y gynta, ydi reit i lawr y cae, Lloyd. A fe nhw'n 20 yn go'r marc. Doi dîm yn dangos lot o barch i gilydd fan hyn. Mae'r gêm gico'n amlwg iawn, ond mae'n hefyd yn gyffroes iawn hefyd. Evan Lloyd, war y teg, yn dod gros fyna a cyfro'r cic na mor effeithiol. Dy fe ddim na mor gloi, bydden nhw dan bwysau. A mae hwnna'n mynd i fod yn rynwedd mowr o'r gêm yma. Y dorf yma, ynglyn Ebwy falch bod y glaw man oedd yn tywall. Beri yw awran ddwyn o wedi stopio. Mae'r cyfarwyddwr wedi plesio efo safon y hetia yn y dorf. Y dorf Glenebwy, joio'r glaw fan hyn i'r tîm. Price
sydd i ganol cael yn defnyddio Lewis Millen, yr wythwr. Dros y top yn newid y dacteg. Rhoi bach amrywiaeth, ond gwrth y mosgos mae Iwan Bowden. Hanner bylchu. I'r chwith nhw'n mynd eto. Ac maen nhw eto bron ac yn bygwth rhwygon rhydd. Thomas yn dod aiaf ar y bêl tyff. Ebwy weld yn adeiladu mewn hyder. Croesi'r lle llwantais, lle bach yn haws mae'r Quins yn neud. Ddim yn bygwth 52-20 lle dyna y feddylfryd. Pwyser gic unwaith to, ond just off y rycna yn y canol le ath y box kick mewn. Fi gyda penderfynu'r dda, oedd gwagle mewn tu ôl, ond y gic yn mynd yn ry uchel. Annog Glynebwy wedyn i ddod dan y bel a gallu dala ddi'n lan. Ta hwnna'n bwmso, bydde nhw dan bwysau a amddiffyn y Quins yn lli cwrso trwyddo. Mae pawb yn tynnu pêl ar y cae. Dau bêl. Sgrym. Bydd hi pêl Quins. Okay, let's go, lads. Ifan Davies mewn o'r asgell fan hyn off y sgrym ma. Mae fe'n opsiwn cico, mae rhyw ar y deg yn ei amser, war y cefnwr. Yn diddorol i weld beth all y Quins wneud o hwn. Cwra! Boy! Set! Ebw yn ysu ymosod yn orawyddus yn llithro i'r tir. Ni ar y cae cyn y gêm. Bod cyfnod y cae fyny fan hyn edrych yn o lew, digon o batches brown yn agosach sy'n dangos illa bod Hall chwarae yn dechrau dal i fyny fel mae'r tymor yn mynd i dwllu ac yn oerach ac yn lypach. Mae'r sgrym yn mynd i testo na, yn sicr. Hold that engage, okay? As you go forward, you've lost your feet underneath and you've got to sit the ground. Nid rwy'n teimlo bod Ebw barod i fynd o'r blaenau traed, ond Rhys Fawcett, di hwnnw'n gwisgo un. Un arall o gyn aelodau'r Scarlets. Wedi tipyn o brofiad yna dy Rhys a mae wedi bod yn waren dda i'r Quins dros y blynydde diwetha. Sgrym, lein i'r Quins o fewn o 20. Un arall dan bwysan Toma, maen nhw'n ei hawlio hyn yr awyr. Fel cranc ar draws cae, mae'r Sgarmes yn symud, ond mae yn symud a dechrau symud yn ei blaen. Y bachwr yn torri'n rhyd. Lewis Morgan, 5 metr yn bryn. Quins yn synhwyro. Dyma'r cyfle gorau'r hanner i fygwth y llell gais. Cigos arall yn dod. Metr yn bryn. No advantage there, we're coming back. Not rolling, lads. Eith y Sgarmes na rownd y cornel mor effeithiol. Sa'n credu mae torri mas nath Lewis, fi'n credu just gollodd e blaen y Sgarmes. Yeah, the roll first before the jackal. Option? Am y pys, dyn nhw'n mynd. Jackal's absolutely fine. That tackler's got to roll first, okay? Morris ydi Hyryn yn ardal y dacl. Yn fan hyn, yn colli draed, allan anffodus. Ond pwynt yn iawn wneud am Ian Morris yn gynharach, di sgorio 12 cais am y tymor. Os dyn ni'n ar y stradega eraill am y flwyddyn yn cario bod yn amddiffyn, mae mis gydichar rhan fwyaf o gategoria. Odi, war y teg, mae yn y gêm yn pob rinwedd o'r gêm, ond mae strike rate rhyfeddol dy fe, war y teg. Price, 3 pwynt arall i wenw. Y bwlch yn closio i un. Bydd y Quins yn bles pob tro maen nhw'n dod lan i'r 20, maen nhw wedi mynd bant gyda pwyntiau. Beth sy'n mynd i fod yn bwysig yw y cystadleuaeth na'n ganol y ca. Camgymeriad nath gadael Glynebwy nôl am llinell o gwmpas 20 y Quins. Felly sy'n nhw'n dod mas o fan hyn lan, a wedyn nôl mewn i'r 20 to a cymeryd pwyntiau, na'r fath o noswaith mae'n mynd i fod. Dorian Jones am y trydydd tro yn codi'r gic i'r awyr. Cyrraedd, cripian dros y 10 yn berffaith.
Mae hwnna'n cic ardderchog, war y teg. Roi real pwysau ar y Quins. Dwi'n cofio gweithio gyda brawdorian Rhys Jones ar y gylchdaeth saith bob ochr a cic ryfeddol gyda fe. Yr uchder a'r accuracy oedd e'n lli cael gyda fe, war y teg. Mae frawd yn dilyn e. Lein amddiffynol i'r ymwelwyr. Mae Ebw wedi cystadlu ym Mhrobob Lein. Mae'n cystadlu Toma, maen nhw wedi i'w dwy'n hi. Morris ar y cynffon. Price, fel blaen esgellwr yn seithio am y bel. Mynd y llydan, Phillips, dan bwysa, yn dadlwytho i Bowden yn y pen draw. Yn ôl yn defnyddio Ryan Jenkins. Cychwyn y tro gyntaf eleni Quins yn cam sefyll nôl fewn i Franchi. Sean Evans yn ôl sôn, ond yn cam sefyll. Ben Main yn cario. Be wedi arafu Quins yn seithi fyny cam sefyll. Coming back, number 6. Offside. Sian Williams. Number 6. A oedd y newid hwyr i ddweud y gwir i'r Quins. Ddim yn y 15 cychwynnol. Pan gafodd y dîm i gyhoeddi'n wreiddiol. Ond wedi gynnwys yn hwyrach prawn ma. Bydd Osian neu Ffosian yn dda fan hyn. Mae'n chwaraewr ifanc talentog iawn war y teg yn bwerus. A fel sy'n gynharach wedi dangos cwpl o cyffyrddiadau bach delicate iawn war y teg. Step in for me, one. Step in for me. Morris yn darganfod ei ddyn Ben Main. Holli'n rhydd eb i sefydlu yn gywir, ond mae Ebw yr un mor effeithio wedi cyrraedd y lein, wedi ddal i fyny. Dihangfa i'r Quins. Dihangfa yna dwywaith na'r mae Glynebwy wedi bod yn yr ardal ma. Edrych fel bod nhw'n mynd i fynd gros y llinell, ond nag ydyn nhw dod mas yma gyda pwyntiau. O dim, maen nhw'n arwen ar hyn o bryd. Ond fydd yn diddorol ar y diwedd i weld os bod doi moment fel a yn cael effaith. Ond ydy dod ar y frest Dorian Jones. Di tharo ymlaen. Scrum. Ac oedd o ddifyr be oedd Jason Strange yn dweud ar cychwyn ei gêm. Colli unwaith yn unig yn fan hyn mwyd i wneud ar cyfleoedd, ar moments mawr na ath ar goll yn y ffeinal bod nhw'n siarad dysgu hynny. Ac ar hyn o bryd mae'r cyfleoedd ma'n cael ei... Dwi'n eisiau dweud gwastraffu, os mae'n anamarchus i'r Quins, ond dwi ddim wedi cael ei trosi. Mae'r Quins yn gweithio'n galed fyna. Mae'n y techneg yn hwnna i fynd dan y bel a cadw'r bel i fyny wrth gwrs. Ond lle bydd e'n rhywbeth i Glynebwy edrych, falle wnaethon ni sôn ar dechrau'r nos am y canolwyr, falle newid y cydbwysedd a edrych i nhw yn yr ardal na. Yna'r teip o gwersi o Jason yn sôn am bydden nhw wedi disgu. Crouch! Boy! Set! Sgrym i'r Quins, Ebw di ildio. Cegosp yn yr un ddwytha. O, mae'r hyrddiad yn dod yn chwalu. O, y bel na mas i wedyn o Lewis Milden di codi fel an, tyfod jyst i'n llyd o bant o'r sgrym, lle fydd y dyfarnod i gadael i fynd. Ond yn dangos y pŵer yng nghren flaen, i'r pin blaen, Ebw, Luke Garris, Ieuan Morris, Morgan Bozanco, Dylan Bartlett a Curtis Gregory. Troed ar ysbardyn. Mae agwedd Tynw yn ffantastig, war y teg. Ni sôn am y cyfleio maen nhw wedi cael yn dweud gyda, ond mae fe'n amlwg iawn pwy mor effeithiol maen nhw. Sy'n y ffordd i Ebw yn bloeddio am Gegos pan chwarae'r dyn yn yr awyr. Tuff yn y ddau'r olwyr. Jones ar rongl fer. O, bron i dadlwytho'n berffaith. Iaddol Ryan Jenkins o bosib yna yn dod rownd. Hwna'n esiampl. Yn y 5 munud diwetha, mae Franchi a Phillips fyna anar just yn cael yr offload bach na bant. Subtle iawn, ond gallu fod yn effeithiol. Oedd e'n real agos a lwcus fyna Glynebwy. Ia, dyna sy'n anodd llai i
ganol cae Quins. Dau redwr pwerus corfforol iawn. Mae gan dwblu fyny ar bob un, felly ti'n digon o gyrff yng nghanol cae na. Oes, a maen nhw'n edrych yn amlwg iawn fyna er yn y 5 munud diwetha i gadw'r bêl yn fyw, sydd yn gret i weld. Amball i wen yn y dorf. Digon ples i weld byn nhw'n weld. Ac illa, ddim eisiau talu ymlaen i Gymru di Africa, ond yn tybio bod sgrym di Africa yn eitha pwerus. So, sy'n ma rhywun yn ymdopi efo'r pŵar, wyt ti'n gallu ymdopi yn ei newid rhywbeth yn dy osgol corff di mewn sgrym yn ystod gêm. O'r boi rong gyda ti siarad am sgrums fan hyn i fod honest. Wedi pan ti'n gofyn am siwt i delio gyda sgrym di Africa. Na i weiddi'r Ken yn cwnes ymlaen. Ie, galw fe draw, na'r boi i ti. Inside there, Kazi. Evan Lloyd, kick dda lawr y cae. Mae Evan Lloyd dros yr tymhora dwytha'r i setlo dda yn Ebw yn amryddawn 10-15, mae'n hyblyg iawn. Oeddi, mae'n... Oedd e chwaraewr dda o gwmpas y garfan dan ugen, ond mae wedi real setlo fan hyn yn Glynebwy, a mae fe'n opsiwn dda yn y ddoi safle war y teg. A llawn fo'n cryfder i Glynebwy hyn, o Dorian, Jones a Evan yn y cefn yna, doi opsiwn cico ffantastig. Quins bod dan bwysa yn y lein sy'n amrywio yn fer i'r blaen, cam seddill diangen gan y gwir dir. Caro lawr. Ie, fel wedys ti o'n diangen, ardal y ca, y teip o dim speed y bol gyda Quins gyfyrddin. A mae hwn yn rhoi cyfle na i Ellis Price sydd yn yddio'r cic na sydd â fe, roi nhw mewn safle le maen nhw wedi bod yn effeithiol yn y cwarter awr cynta yma. Seithyn gynnar oedd ar y lein. OK, speed up now, no huddle, yeah? Acwe da i fod yn awyddus i fynd, ond angen rheolaeth does. Ellis Price 3 hon, tu allan dwy'r 20. Digon o bwysau ar y bel. Dwi'n siŵr sydd wedi dymuno mwy arni hi tuag at y dwy'r 20. Ond dan bwysau eto, Lewis Morgan, y tafliad ddim digon cywir at y cynffon. Taff yn uchel, ymlanio ar y hanner. Y cystadlu yn dda wedi mynd ymlaen. Chwara yn parhau, Taff sy'n erbyn hyn. Ebw efo'r bel. Morris yn chwipu allan fel mewn o'r dros dro. Jones. Anna bach o waglen llydan. Phillips yn penderfynu rhoi'r droed ar y bel. Mawr opsiwn gan Steff Evans, ond i reit yn ôl lawr y cae. Retreat, Green, retreat! Game cicio wedi cychwyn. Retreat, keep going back! Keep going! Neb yn gallu darganfod rhyw chink yn yr arfwisg amddiffynol ar hyn o bryd. Honna yn holli'r tu ôl. Faint y bwysas arni, dyna welliant. Cic da fyna fe ifan. Yn cyfle wrth ymosod. A Quins o bosib yn ein llyfrwydr? Definite, mae hwnna'n canlyniad da i'r Quins war y teg. A na'r elfen pan chi, mae doi dîm fan hyn mor agos yn safon. Mae'r agwedd am y neddgar fyna yn y gêm gico. A chi'n cael canlyniad fel la. Dwi'n synhwyro sy'n licio'r gêm gicio. Fi'n parchu fo? Fi'n parchu fe, ie, mae hwnna wir. Mae fe'n rhan o'r gêm. Chi'n gweld pwy sy'n dropo i'r backfield. Mae hwnna bach fel gêm o chess, achos os bod rhywun ddim yn, mae'r tîm arall yn cymryd mantes. Quins. Pause there. Tu allan i ddwy'r 20. Deiliad y tarian her.
Ôl at y bachwr Lewis Morgan. 3-4. O Grysa Gwyr yn gorau i dynnu lawr. Price i feroedd tu allan. Yn ildio fo'r bas ond dan bwysa cael ei hyrddio nôl ma Thomas Williams. Steph Evans. Noffi'r cyfle 1-1 ond ella'r tir yn rhy slick, yn rhy fwdlyd. Yn colli afal. Reita. Mae Lauren yn cael cwmni. Dwi'n siŵr lle mae hi ond Lauren pwy ti'n trafod efo? Steph o Gwynt Caerfyrddin yn cadw cwmni fi. Not much in it out there at the minute, Steph. Give us your assessment of the first 20-25 minutes or so. I think both teams are trying to suss each other out. It's a battle of wits at the moment. It's not very pretty, but I'm hoping that the game will come to life a little bit. You know, to be fair to the boys, two good teams going at it, and there's a little bit of game of strategy at the moment, so we'll see who cracks first. But good start to the game as far as we're concerned. We've stopped 2 more tries for them, so that's a big bonus for us. Yeah, that's obviously something you've been working on, right, knowing their threat there? Yeah, definitely. Coming to Ebervale, and we knew and we expected that, so the boys will feed off that hopefully, and they'll stand us in good stead, you know, later in the game when they're going to come at us again. So, yeah, good start. We'll see where it goes. Brilliant, thanks for your time. Diolch yn fawr. Hanner awr wedi mynd pwynt yn unig ydy'r gwahaniaeth ar y sgorfwr. Mae'n siŵr fysa Steph. Thomas ar echad un wedi cymryd hynna. Bod nhw dal yn y frwydr. Yn gynnar. Mae wedi tharo ymlaen gan naill ochr ar llall. Y gyntaf gan Ifan Davies. Yeah, that's fine. Move both on the ground, okay? Ni'n tybio'r Quins yn dod yma yn ymwybodol, llwyr ymwybodol pa mor dda mae Ebw a Gryd Ebw ar y patch yma o wair. Bod nhw yn y gêm tan hwyr a roed o pwysa ar Ebw bod nhw'n corotio ennill i a bod ti'n drosod y gynnar ydy'r anal. Odi, mae'r record i Glyn Ebw i fan hyn yn ffantastig. Just yn sôn am y tarian. Fi'n disgu bach am y tarian. Fi'n disgu am e achos mae wedi bod mor hir gyda Glyn Ebw. Mae fe'n impresif iawn. Real talcen caled i ddod yma. So fydd e'n diddorol i weld sut mae'r gêm yn datblygu. Un stori glywys i cyn y gêm. Oedd y Quins yn chwarae ma llyna. Nath Ebw ddim hyd yn dod â'r tarian allan os yn disgwyl ennill yn hawdd. Mae'n wahanol heno yma. Ti'n styrran bach o'n anner. Ebw yn ymosod. Quins yn amddiffyn. Ac Ecletsaws gan Dorian Jones yn lledu'r ymosod y cryfder gan sgoriwr, unig sgoriwr. Cais y dydd David Thomas. Gyn i lliw 15 metr a mwy. Quins yn heidio ddi ar y linell amddiffynol na'n cymryd y gwagle. Ond pwer corfforol, Dylan Bartlett. Tough. Bron a bylchu, wedi i'w cholli hi. Ond Ebw'n dangos, illan yn y chwarae yna'r amrywiaeth o gallu. Y Giclet Traws, y gêm bwar. Definitely, yr amrywiaeth na. Mynd i'r ystlys yr ochr arall, fel symudon nhw'r bel, mor effeithiol, nhw'n cario'n effeithiol. Mae lot i gêm Glyn Ebw. Ni'n sôn am pa mor effeithiol maen nhw'n gallu bod gyda'r sgarmes, ond i cyrraedd y mannau yna le mae'r sgarmes yn effeithiol i nhw, maen nhw'n ware rygbi ffantastig. Yn napa, maen nhw yn y sefyllfa, maen nhw top y gyngred ar y fomed, maen nhw yn y ffeinal llynedd, war y dig. Bod Rhys Fawcett gael bach o driniaeth ar y cae. Gyrwch ni ddechrau ar y chwaraeon sydd ddod ar S4C dros yr dyddiau a wythnos nesa. Y gêm fawr prawf ola. Cyfres yr Hydref Cymru mynd i Africa. Darllediad am hanner 2, y gig cyntaf am 10 munud i 3, ac yna Scarlett a Glasgow. Rawn Harca Scarlett, hwyrach yn y noson am hanner awr wedi 7. Bencampwyrdd rygbi yn ôl wrth gwrs. Ac yna Pêl Droed Caernarfon yn teithio draw i'r Seintiau Newydd. Ac yna De Corea yn erbyn Cymru. Ac uchafbwyntiau'r Pêl Droed efo sgorio nos lun. Inside.
Scrum i'r Quins a'r 2 ar 20 i hynna'n. O be os ni'n y scrum flaenorol, hwn yn sefyllfa drwy ddim eisiau bod. Yr hen Sianel 1 i'n tybio. Dyna chi enghraifft o'r pwysa sy'n yn yr hen flaen. Luke Garrett, Ian Morris, Morgan Besanco, i Ebu yn erbyn Rhys Fawcett, Lewis Morgan a Con Allen. Go Fawcett y defnu di derbyn bach o driniaeth, y peth dwytha'r lle dwytha fydd ond yn mynd o bod ydi yng nghanol y brwydr yna. Stud Spars eisiau fynd, dwi'n credu, fel mae'r can torri lan dan nhw. Y Quins yn cyn fan hyn i gael y bel mas o'r gyflym o phosib a wedyn delio gyda fe nôl lawr i ochr Glynebwy y ca. Fel maen nhw'n gwneud y dda i fod yn deg yn ystod y hanner yma. Ie, mae Ebwn yn llwyr ymwybodol, mae gen nhw'r pwer, y cryfder i wthio. Quins oddi ar y bel, ond rheolaeth sydd angen. Mae scrum Quins wedi bod yn arfer y tymor. Gemau agos iawn maen nhw wedi ennill. Maen nhw wedi cael lot mas o'r scrum i fod yn deg. Felly, mae Peter Edwards, hyfforddwr scrum y Quins, fydde fe'n hapus am y trwy gydol y flwyddyn. Ond mae fe, fel ni'n gweud gyda, mae yn talca caled yn dod fan hyn i Glynebwy. Let's go, let's reach there. Setio am y trydydd tro. Yn tybio bydd y Quins yn ddigon podon, gostrathu'r cloc i rhyw raddeg. Ella drysu patrwm, Ebwn setio fyny. Ben Main yn y penwys glas. Mae'r un ochr i Ebu. Mae'r ochr agos yma. Osian Williams i Gwyn's Caerfyrddin. I fewn y hir, hyriad yn dod. Y bel ddim yn dod allan mewn pryd. Bosib oedd yn y marn i, ond y ce gosb a'r chwiban wedi chwythu. Mae'r pwer yn anghredadwy. Sean Evans yn trio ella pledio bod y bel allan. Bernoson yn un o Sean Evans, y falch dim yn fachwr bellach am yn y reng ôl. Oeddi, mae'n bod yn y canol yn y reng blaen. Lle tywyll un o. Colli Lee Taylor yn colli afal yr ail reng. Y ddau o reng yn colli gafal ar ei gilydd. Morris i'r canol. Rwy'n wedi cael amball gyfla i ymarfer y symudiad. Yr olwyr eto i fewn. Dyma ni y tonwerdd ar ei ffordd. Breichian yr awyr. A Cais wedi dod ar ôl bach o feddwl gan y dyfarnwr Lucas Yendel. A dyfalwch pwy sy'n sgorio Cais. Rhif 30. Ieuan Morris. Sean Evans yn rwystredig iawn fyna yn siarad y dyfarnwr. I'r pwer yn dod, Morris a'r ail gynnig mynd dros y top. Mae yn Gais. Dyna'r yn dweud siŵr bod ti ar y tir. Ond y sefyllfa'n gyd yn dod o'r scrum. A'r cic gosb na yn rhoi'r llwyfan wedyn bellach lawr y cae. Y trosiad gan Dorian Jones. Ac mwyaf sydyn, mae'r bwlch ar y sgorfwrdd wedi agor. Ieuan Morris. Ond yn ôl i gyfnod, pryd oedd i Catchin Kynes, oedd y blaen esgellwr ar y pryd, oedd yn sgorio bron 20 cais i hun mewn tymor. Y tymor ath Ebw ennill y gyngrau
20 mlynedd yn ôl bellach. Cwr dad sy'n aws, war y teg. Dwi'n cofio llawer yn byd arall. Ni sôn gyda ma striker ydi Ian Morris yn anhygol. Brynebwy 14, Quins, Caerfyrddin 6. Ian Morris. Dau sgôr o fantais i'w dîm ar y sgorfwrdd. Ac eto y lein yn cael ei ddwyn. Llwyfan. Quins yn cael ei fygu. Llinell ddod am bwysau. Y trin ar rownd yr ardal un rhwng hanner ffordd ar 2:20. Sy'n jyst yn gadael Glynebwy tifu gêm nhw. Ie, a dwi'n sôn am rygbi yn aml iawn dydan y blaenwyr sy'n ennill gema a'r olwyr sy'n deud o sawl pwynt ac ar hyn o bryd mae sgrym Quins a'r chwal ar lein yn ddiffygiol. Neu Ian Morris sy'n penderfynu a pa sgôr. Mae wedi cael hat-trick yn barod tymor yma am i Caerdydd. Wedi cael mwy nag un sgwni. Lle ba 4 cais yn fan hyn erbyn Abertawe. Pob un. Mewn sgar mes ymudol, pob un yn y gornel bellan na fanna. Oedd harglen uchafbwyntiau Sbydrec yn ddifyr iawn nos yn honno. O, cyn iawn. Lefan Lloyd eto. Y fantais i gael cicwyr da ar draws y cae. I'r cynffon. Blaen bus yn ei hennill i. Bale. Blair, felly gic yn uchel. Quins wedi colli patrwm yn do, fel mae'r hanner yma wedi datblygu ôl dechrau addawol. Mae Gebw yn ar y bach yn dwy'n rheolaeth. Hughes! Mae'n allan ar ei phen. 20 eiliad ar ôl ar y cloc, felly o bosib cyflawla y Quins i cael y sgorfwr na o fewn un cyn newid ochrau. Morgan. Tuag at Phillips. Yn welliant, ond wedi seithi allan. Nôl i efo Quins efo'r bêl. Cyfla. Un o'r rhyw fath o batryma at ei gilydd. A hyn y bryd, Ebw. Franchi. Y capten yn arwain yr amddiffyn. Y gic. Yn mynd allan. A dyna'r weithred ola o'r hanner cynta. Ebw ar y blaen ar y sgorfwrdd. Fy'n i ddiolch i ddau gais. David Thomas hefo'r cynta. Ian Morris efo'r ail. 13 cais un o y tymor hwn bellach. Ac unig pwyntiau Quins yn dod oddi ar droed y maswr Ellis Price. Ond ys i'r Quins am dyfu i fewn i'r gêm yma. Mae'n angen gwella ymysg y blaenwyr. Y lein a'r sgrym wedi bod yn diodda. A mae Ebw wedi manteisio fel mae'r hanner wedi datblygu. Felly sgôr ar egwyl yma yn Stadiwm Gin y Glas. Glynebwy 14, Quins Caerfyrddin 6. Ie, felly 2 sgôr ynddi ar yr egwyl. O'n i ar fi'n gweud dyw e ddim yn glasur, ond falle bod e i rywun fel Ken Owens. Y blaenwyr wedi bod yn amlwg, Ken. Be ti'n neud o'r hanner cyntaf na? Na, mae wedi. Pan mae'r Quins wedi cael cyfle, ddim lot o cyfleuon i ymosod. Maen nhw'n trial trafod y bêl, symud y pwynt ymosod, a maen nhw'n edrych yn dan sherus iawn, wedi cymryd y pwynt, ie. So mae Ellis Price wedi ceisio troi y Glynebwy, ond maen nhw'n rhoi cicau gosban sydd wedi rhoi tiriogaeth i Glynebwy, a wedyn maen nhw'n mynd trwyddo y cymalau, rhoi y Quins dan pwysau. Wedyn mae sgrym wedi bod, a maen nhw'n rhoi gormod o cyfleuon, a mae jyst yn dechrau meddwl mae Glynebwy yn
ennill y brwydr corfforol na. Ie, a maen nhw wedi stryglo ar y degau gyda'r ail ddechrau fyd. Dydy Quins falle, a'i gwalla Quins sydd wedi agor y bwlch yn hytrach na cryfder Glynebwy? Ie, falle, unwaith chi'n rhoi cyfle i tîm fel Glynebwy, ni wedi sôn pwy mor effeithiol maen nhw adre hefyd. Mae'n anodd. Fi'n credu gollen nhw 3 llinell yn rownd y 2 ar hanner ffordd, a jyst yn gadael Glynebwy wedyn, dod nôl ato nhw, a mae safon war y Glynebwy yn effeithiol yn cael nhw i ardaloedd o'r ca. David Thomas hefyd yn effeithiol, cais cynta'r gêm Ken am beneidi o hyn. Ie, oedd hi'n cais dda iawn. Glynebwy ennill y lein, bwrw lan, wnaethon nhw mynd yn eitha uniongyrchol, croesi'r llinell fantes. Oedd rhan fwyaf o ymwysodwyr Glynebwy o fewn y pist ar yslist. A oedd Quins yn eitha gormod o chwaraewyr mas. Ennill, fel wedi sydd, croesi'r llinell fantes, cic dda, a wedi cymryd y cyfle a cais dda iawn. Yn wedig pam, sa'n credu mynd gweud lot o pwyntiau yn y gêm ma, so i cymryd y cyfle yna, a wedi ar un ar diwedd y hanner, bydd nhw'n hapus iawn. Wedi gweini, fe geithon nhw fwy o gyfleoedd, ond Quins Cyfyrddin wedi bod yn effeithiol iawn yn eu hatal nhw. Maen nhw wedi gwneud eu gwaith cartre heno. Do, oedd hwnna'n gret, y ddoi foment na i gadw nhw mas yn y cornel fan hyn. Ond wedyn oedd hwnna'n dangos yn reit ar y diwedd, gyda nhw un cyfle arall a Cymru Mantes. Ond mae'r Quins yn cael ei hyfforddi'n dda war y teg, a fel chi'n gweud, maen nhw'n gwneud i gwaith cartre, a wnaethon nhw delio dy fe'n gynnar yn y gêm. Na, maen nhw wedi, a mae rhaid rhoi clod i'r Quins am hwnna, ond beth maen nhw'n siomedig gyda yw'r cyfleuon i cael yw pam maen nhw yn y cornel. So, 3 kick-offs wedi rhoi'r cyfle yna, 2 o'r scrum, a 1 o ardal y dacl yn ganol yn gynnar yn y gêm. A na beth maen nhw'n siomi nhw. Maen nhw wedi rhoi cyfleuon i Glynebwy, mynd at eu cryfderau. A bydde ti'n moyn gweld Quins mynd lan yn yr awyr, achos dyw'r daliadau ddim wedi bod yn glân gan Glynebwy, ond i roi mwy o pwysau, so rhywbeth i gweithio arno. Wel, o un gêm llawn dwyster, un arall, mae 2 dîm dan 8 oed fan hyn, a mae rai gweud, mae llwyth o, wel mae bob oedran ma, yn dos yn ei steddle, mae'n amlwg yn lle, mae pobl yn dod o mas o nos iau, Arogl Burgers, dim trial dyn i ni'r chwith, ond ni'n canolbwyntio o'r beth sy'n mynd mlaen ar y cair fe. Fi yn trial ignoro'r Burgers, ond mae teimlad gymunedol yn ffantastig ma. Chi'n gweld y crits ifanc y ware ar y ca yn gret i weld. Ie, dwi ddim mor gynnar â ni, felly maen nhw'n cael aros lan bach yn hwyrach heno. Sa'n siŵr os mae'r groundsman yna. Reit, llwyth o chwaraeon i ddod i chi ar S4C dros y benwythnos. Pildrod a rygbi, Pildrod byw nos fori y Seintiau Newydd yn erbyn Caernarfon. Cyfle i weld i'ch bwyntiau gêm Merched Cymru yn erbyn Gweriniaeth Corea am 10 o'r gloch. I'ch bwyntiau Super Rygbi Cymru nôl i chi nos Fawrth am 10 o'r gloch. A cyfle i weld Glynebwy ar yr hewl wythnos nesaf, mi fyddwn ni yn Aberafan. Ond cyn hynny, wrth gwrs, mae penwythnos llawn dop ar S4C. Cymal cyffro Saudi Arabia, mae pencampwriaeth byd Elfyn Evans yn y fantol, cyfle i ddilyn yr holl gyffro bore dydd Sadwrn. Mae llen yn dod i lawr ar gyfres Hydref Cymru yn erbyn De Affrica. Y gêm yn fyw am hanner awr wedi 2, a mae'r bencampwriaeth rygbi unedig yn dychwelyd. Nos Sadwrn, Scarlett yn erbyn Glasgow. Hanner awr wedi 7. Reit, dyma gêm ola Steve Tandy dros yr Hydref, dros gyfres yr Hydref. Mae fe wedi enwi ei dîm wythnos yma. 12 newid i'r garfan, 8 newid i'r 15 cynta. Oedd hi'n anochel o ystyried bod 13 chwaraewr wedi gadael. Braf gweld Aaron Wainwright yn dod nôl mewn, Tom Rogers mas sy'n golygu bod lle i rywun fel Ellis May. Ond sy'n dwywaith amdani, Ken, mae'n mynd i fod yn her erythrol. Mwy o gapiau ar fainc De Affrica na sy'n yng Ngharfan Cymru. Na, mae fe, ni'n gwybod bod y gêm am yn ei dod yn wedig gyda'r nifer o chwaraewyr sydd yn garfan Cymru sy'n ei chwarae yn Lloegr a Ffrainc. Y peth gweitha, yn y 3 gêm gyntaf, sydd wedi bod yn greu bod ni'n cael cysondeb yn y tîm sydd wedi cael ei pigo. Oedd angen hwnna i creu y momentum a cael y cysylltiadau yna, ffordd mae Steve ar y ffordd newydd moyn chwarae. Ond pan mae gêm fel un yn dod mewn wedi, mae'n galed oherwydd mae chwaraewyr fyny sydd ddim wedi chwarae am bron i fis nawr. Maen nhw ddim arfer yn galed, sa'n gweud, ond dyn nhw ddim wedi chwarae
am mis, o'n i'r tîm sy'n dod gyda De Affrica, maen nhw'n chwarae lot o rygbi, maen nhw'n tîm profiadol iawn. A wedyn beth sy'n digwydd gyda'r Rhanbarthau hefyd, ddim yn cael y tîmau gorau posib maen nhw'n gallu gyda'r URC yn chwarae hefyd. Ie, yn amlwg mae'r Rhanbarthau Gweilch wrth gwrs yn dychwelyd i'r car rygbi wythnos yma. Siom yr wythrol heddi bod ni wedi clywed bod Jack Morgan mas am fusoedd nid wythnosau. Sut mae fe mynd i effeithio chi? Nid jyst y penwythnos yma, ond fydd angen bach o saib o rai o'r boes. Mae Dan Edwards enghraifft i chwarae tair gêm yn olynol. Ydy, pwysau amlwg ar penwythnos yma. Mae wedi cael ei sôn am yn aml iawn, ond mae rhywbeth ni'n gallu cynllunio am a jyst rhaid delio gyda. Ond chi yn iawn ar ôl y gemau ryngwladol. Mae'r agwedd corfforol ond hefyd yr agwedd emosiynol. Mae mor uchel yn y cyfnod yma, felly mae rai fod yn garcus gyda'r boes yma. Dan Dewi Lake, mor gorfforol yn y reng flaen yna. Felly bydd angen reoli fe pan mae'n dod nôl hefyd a grŵp y chwaraewyr. Ie, Dewi Lake bron a chwarae 80 munud wythnos diwetha. Yn sôn am y rygbi ar y cae, Ken, beth sydd wedi rhoi gobeith i ti dros wythnos diwetha? Be ti'n gweld pan nodweddion o arddull Steve Tandy ti'n gweld ac yn meddwl, reit, mae rhywbeth i adeiladu yna fan'na? A fi'n credu, beth ni wedi gweld ymosodol, mae wedi sgori pwyntiau sydd â heblaw gêm Japan yn eitha siomedig, ond yn erbyn Seland Newydd ar Ariannu, ni wedi gweld y siap ymosodol a wedi croesi'r y llinell i cael y pwyntiau ni. Ond yn hoff beth fi, yn erbyn Seland Newydd, oedd y siap amddiffynol. Oedd e'n na, pan mae chi'n neud dros 260 o tackles, mae rhywbeth yn mynd i roi ar y diwedd. Bron bob wythnos yn mynd i rhywbeth. So mae angen datblygu hwnna, ond ni'n dechrau gweld y siap ar ddwy ochr o'r bel. Ond peth mwyaf fi'n credu yw'r galon mae'r carfan wedi dangos i cael y fuddugoliaeth erbyn Japan a ddim roi'r ffidil yn y tôn y ddau gêm arall. Beth yw'r nodau yn erbyn De Affrica? Chi'n edrych ar y tîm, 227 o gapiau yn rhengol De Affrica, just dros 300 yn ein garfan ni. Felly, mae rhywun fel Peter Steff de Toy, Mas, Moster yn dod mewn. Ni'n sôn bod 4-5 tîm gyda nhw, ond maen nhw wedi dewis tîm weddol cryf. Ydy, mae'n impresif fel maen nhw'n lle neud. Mae hwnna wedi bod yn systematic dros 5-6 mlynedd diwetha. Mae'n wedi bod yn impresif fel maen nhw wedi cyrraedd y man yma. Ar ran beth ni sôn am y grŵp ifanc mae'n disgu, mae'n gret i fynd lan yn erbyn nhw a teimlo fe mor agos. Mae wastad ffordd i ennill gêm o rygbi. Mae eisiau just ffindo ffordd na'r mwynhau tyff erbyn y Double World Champions a bethau a'r profiad sydd gyda nhw. Ond na beth yw'r her, na beth mae boes jyst yn gorfod canolbwyntio nhw dydd i ddydd. Right, wel mae nifer y boes Super Rugby Cymru wedi bod yn ymarfer gyda tîm rhyngwladol Cymru wythnos yma. Mae prif hyfforddwr Danugen Cymru, Richard Whitfin, wedi bod yn sôn am faint o fydd yw iddyn nhw gael y profiad. We had 6 regional academy players in our 20s programme and one recent graduate that had the opportunity to train with the senior team today. Firstly, helping with a few numbers, also the opportunity that the boys get to train at the level where they aspire to be. With these boys being locally based at the 4 regions, it's easy to go to our academy managers because, again, they know that it's only going to improve their development. They've had great feedback from the players during the session. They had a really good debrief with Steve post-session. So really good collaboration piece from Steve down to the pathway down to the academy to get these boys up here for Wednesday. Ie, lot o wyneb adnabyddus fyna Lloyd Lucas, Lewis Edwards. Be mae'n rhoi i'r boes yma, jyst i fod yn rhan o'r awyrgylch, Gareth? Gret i nhw brofi fe. Mae o'r gweilch ar y diwrnod nawr, Lewis Edwards a Jack Hoskins yn rhan o fe. A ti di bod lawr na gyda nhw fyd, wyt ti? Jyst yn gwylio a gweld, achos y sgyrsiau ni'n cael, maen nhw'n cael profiadau ffantastig fan hyn ar SRC, a wedyn pan maen nhw'n marfer lan gyda'r garfan rhanbarthol, falle bod eiliadau llaid yn nhw i wneud penderfyniadau, a wedi cael y cyfle i fynd i ymarfer gyda'r garfan genedlaethol, mae'r eiliadau yna mynd yn llai to, felly mae'n jyst yn profiad i nhw i weld y lefelau, a teimlo fe hefyd, a teimlo'n anghyffyrddus gyda fe, a gweld sut mae'r cam nesaf yn teimlo. Right, Gareth, Ken, diolch am y tro. Mae'n amser i ni nawr ail ymuno a'n tîmau sylwebu. Yr ail hanner yn prysur agosau. Ken Owens is keeping Phil Steele company. English language commentary available as always. Gareth Williams sy'n mynd nôl at Owain Gwynedd. Diolch, Lauren.
14.6 o blaid Glynebwy ydy hi ar yr egwyl. Ebw, deiliaid tarian her Super Rugby Cymru. A fel mae sefyll, mae am fod yn aros ymlaen â Gwent wrth i ni weld. Tîm a dan 8, Glynebwy a Tredigr a inside. Wedi gwneud twnel ar ddechrau'r gêm i groesawu'r tîm a wedi cael ei gêm ar hanner amser. Mae gyfadda dim yn siŵr iawn pwy enillodd. Wedi tyrio oddi ar y cae Jess mewn pryd. Quins, Caerfyrddin, Ellis Price efo'r bel i ddwylo. Oes i hir lawr y cae. Sgwni, be wedi cael ei ddeud. Yn ystafelloedd newid achos o ran y Quins. Inside. Oedd y lein ar sgrym yn diodda. Ebw yn rheoli momentum y gêm a'r sgorfwrdd bellach hefyd. Gic lawr y cae, wedi cael ei halio. Yn dda ar yr ail hyrddiad. Tuff. Yn mewnwr. Yn defnyddio Bosanco. Steph Evans. Mae'n ei gweld ar y sgrin wedi dod ar y cae. Elyddion wedi wneud. Y bel yn mynd am yn ôl. Gan yr eilydd hwnnw. Eilir George. Yeah, good on you. Gwyn's fer meddiant ar yr hanner. Osian Williams. Nôl i Price. Fyny'n uchel. 2-3 o'r Quins ar ei hôl i. Mae wedi dod yn garedig iawn i ddwylo Thomas Williams. Rhain wedi gweld yr asgellwr talentog o gynt o golau Llanymddyfri. Lled y dacl neu'r yngipiad yn cael ei leinio fyny. Quins, ddim allan dal i dymder i ddigonol i fynd y llydan. Ebw'n cystadlu. Dal yna i'r ymwelwyr. Osian Williams. Eiti ar tir. Ebw wedi trefnu'n amddiffynol. Rodri Lewis yn troi at y gic. A dangos y frwydr gorfforol. Y llinell fantais yn cael ei golli ar hyn o bryd gan yr ymwelwyr. Gic y dda'n gystadleuol ond Ebw sydd wedi hawlio hi. Take him back! Yn ôl. Felly hon yn aros ar y tir lawr y cae. Mae'n gic dda, mae'n gic hir. Di ras yma beth ddim y gorau gan Ebw, lle digon amser. I Eilir George i lygadu. Lawr y cae, ond mae yna gyfle rwan i edrych am y gorau bella yma. Evan Lloyd, mae allan. Gormod arni hi. Ac oedd ystyried yr gwagledd yna, ella oedd bach fwy i chwarae nag oedd o'n gorau pinsio gormod. Na'r peth mewn gemau tyn yw yr accuracy na. Mae hwnna'n modfeddi, ond mae'n mor bwysig mewn gêm fel hyn. Ond di'n lot o le i anelu eto dwy, lle mae'n dod yn rhaid mynd sydd at yr ystris ei hun. Na, oedd ddim eisiau fforso, ddim eisiau, fel ti'n meddwl, digon o wagle na, oedd y Quins heb cyfro'r backfield fel ni'n sôn gyda am Evan Lloyd yn ei mor dda i Glynebwy. Ond mae hwn yn gret i'r Quins nawr. Yeah, on. Canol y lein, dyna welliant. Dwi'n dweud, welliant mae wedi ennill y bel, ond wedi cael ei rhwygo yn rydd gan Lewis Morgan yn cario'n dda. Dyma ni welliant. Lewis Morgan wedi cario cwpl o weithiau yna yn ffantastig, war y teg. Price y bas yn fflat. Osian Williams eto. Y cariwr cyntaf i gynnig i hun. Price. Mae patrwm i weld yn parhau, gic dda. Wedi cael gymryd yn gyflym, Ebw yn mynd. Wastio dim amser. Quins wedi stopio canolbwyntio am eiliad a
Ebu manteisio, mae yna wagle eto, Price tro hyn. Mae Gecrin dda, Tuff yn edrych wych I gadw i'n fyw. Cael llaw arni. Mae'r dacl yn hwyr. Dic gosb ar y man, lle mae'n cael ei adlamu. Yeah. Good show. Dechrau mae honna eto. Say again, Carl. Tuff I ddechrau'n ddau gadw i'n fyw. Yeah, fine. Take out off the ball. Hall. Sa'i o beth yw ei ragor. Mae'n neidio, diolch yn berig, diolch yn hwyr. Mae Eileen yn committed I hwnna, fydden ni'n gweud a... Ond y canlyniad ydy... Mae'n cael effaith mawr ar y gêm fan hyn nawr. Mae hwnna'n 80 metr o blaid Ebu. 80 metr lawr y cae. Ac ystyried mae'r 5 munud agoriadol bod yn eitha positif ran y Quins. Y Quins I cael dechreuad dda i'r ail anner yma, war y teg I nhw. Oedd ar y top gan. Yna'r cydbwysedd yna ar o defnyddio'r canolwyr. Step. Fewn y dwrigan Franchi, Tuff yn newid cyfeiriad nôl at yr ochr dywyll, blaenwyr yn disgwyl. Now on the ball. Fawcett ar ei phen hi. Fawcett. Wedi i'w cholli. Cadw'n glos y blaenwyr mowr gan Ebu. Wedi gymeriolaeth y fan hyn. Ond y gornel yn parhau I ddod. Wedi i'w dwy'n gwaith gwych Sean Evans o hwnnw. Tackle Tom Phillips a wedyn Sean Evans dros y bêl. Doi yn ben fan an cyfuno. Ie, chos mae'n edrych ar tîm. Di trafod Steph Evans sydd wedi gadael y caen ar hanner y cynta na. Ond dau chwaraewr sy'n o hyd yn amlwg iawn fel tymor hwn. Sean Evans a Lewis Millen. Mae'r sadega nhw i'r tîm yn cario yn dwy'n, yn taclo, yn anhygoel. On the line. Ydy, maen nhw'n weithgar iawn a maen nhw'n destructive iawn. Lewis Millen lle mae'n real destructive gyda'r bêl yn llaw. A Sean Evans fel ni'n gweld fyna môr gystadleuwr rown ardal dacl. Ysbaid dros dro I Quins. Ebu lawr yr ochr dywyll. Tuff tuag at David Thomas. Sgoriwr un o'r ddau gais na. Eileen Ebu yn y ddau bwmpio'r coesau I aros yn fyw. Ond eto mae'n cael ei golli ar y llawr. Ewn ni nôl o bosib I patrwm hanner cynta. Ebu yn creu cyfleoedd ond ella ddim yn cyfyn nhw I gyd. A hynna'n destun I waith da am ddiffynol Quins. Mae'n neis I weld lot o iaith cyffredinol rown gêm Glynebwy am Ysgarmes a Ieuan Morris ar ei gefnau. Ond fyna anar yn torri mas 3v2 lan y channel bach na. A wedyn yr sgellwr yn ei môr dda, good leg drive yn y cari. Felly maen nhw'n newid I gêm nhw lan. Fel maen nhw'n cyrraedd yr ardaloedd le mae'r Ysgarmes yn lli fod yn arf mawr I nhw, yn ffantastig. Griff Tuff yn erbyn triniaeth. Di ddim o tro cyntaf yn yr hanner yma. Dyma'r dacl. Ond teimlo honna, dydi? Honna'n yn gracar. Ond o honna, dim hwyrach na be oedd y gigos lawr ochr bella na. Na, fi'n cytuno. Yeah, just hold that. Just hold. Cymeriadau sy'n rhyw iaith liwgar yn dod oddi ar meic y dyfarnwr. Okay. Get bored, quick. Hi, on. Let's go, Evan. Let's go. Come on. Get a pen. Second. Just me, sir. On me. Quins. Cwra! Fel di dweud yn y hanner cyntaf, nhw eisiau cael hon allan o'r sgrym cyn gyntaf o bosib. Ebu hefo'r goruchafiaeth. Yn ardal yma'r chwarae. Ball's gone. Mae allan gwell gan yr ymwelwyr. Ond Ebu dros y bel. Wedi i'w dwy'n, wedi i'w hennill. Far side. Yna'r broblem, mae rhaid i'r blaen ysgellwyr I roi siwd gymryd mewn i'r sgrym na. Lewis Millen yn gwneud y ffantastig yn dod off môr gynnar a môr gloi. Ond wedi jyst y disconnect na. Howells yn cyrraedd fel canolor.
Ond angen i fod yn fwy accurate yn y sefyllfa yna dros y bêl. Bet. Kick-off bydd ennill gan Ben Main, sydd wedi cyfle felly i Dorian Jones i fynd at y pist, ond i ymestyn y bwlch ar y sgorfwrdd. Y bwlch fyny 17.6, 11 o wahaniaeth yn efo Ben Main yn anhygoel y criw Ebw'n deud i'w 19 mis yn ôl. Oedd yma'n gwely mewn ysbyty yn Ffrainc a di methu 12 mis o chwarae rygbi. A dod i cael damwain rhywsyn i gilydd ar y llethre sgio, ddim wrth ddisgyn oedd y sgis, ond cynnydd oedd yma'n gwely mewn ysbyty am fisoedd a gwirth ydi bod nhw ar y cae rygbi. Hwna'n gwirth war y teg a i weld yn performo fel ma fe. Outside! Ball! No hands! Nine. Kickbox gan Lewis, bach rhy bell i gystadlu, ond di glanio'n berffaith tu allan i'r 2 ar 20. Dan bwysa Ebw, Prein wedi bod ar ei sodla. Ddigon cyffyrddus Ebw'n delio efo'r sefyllfa. Ac allan yn pryderu Quins, dyn nhw ddim wedi gallu profi amddiffyn Ebw ers cryn dipyn amser yn neud nhw banicio mewn i ryw ffordd neu llall. O'na gic uchel. Mae'n siŵr chi glwad ar y meicroffon o'n Gareth Williams yn ochr i. Yn gweld hwnna, o'n bloco. I ddyfynnu. Ond ie, mae'r gêm di cyrraedd pwynt lle di triffwynt yn digon bellach i Price yma o fewn i gyrraedd at y pist, ond y ceisia lla sydd angen bellach. Ie, Morris. Dymnu'r Quins yn cael ei arwain i bod pwrpas gan Tom Phillips. Ni sôn yna 5 o'r Scarlets yn ngharfan 23 i'r Quins. Phillips yn un o'r gyn Scarlets yn gyn gapdan Danigian Cymru. Hyfforddi yn yr academi hefyd, felly mae felly helpu'r boes yna'n dda. Chwarae'n ymlaen, Quins lawr 14 am y tro wrth i un o'r chwaraewyr erbyn triniaeth ar ochr agosau, Matt Quins yn troi at y sgarmes ymudol. Y bachwr Morgan sy'n bel dan i gesail. Lewis yn gadael i fewn wrth i ddau o'r pac Ebw gwrw ail ffurfio. Mae'n hyrddiad da gan y Quins, cadw'n dyn. Don't change, yeah? Morgan ôl ar y bel. Out. Leave him go. Dal i symud, mae dal i gropio'n ymlaen. 4, don't change. That's red. Mae di'n mynd i'r tir yn naturiol. Ebw dal gwybod yn ofalus i beidio dod rownd yr ochr. Di troi drosodd. A dyna di'r berig pan mae'n dechrau colli momentum yn mynd ar chwael bod chwaraewyr yn gallu lladd y bel. Hwna'n ran mowr o'r sgil fel bod y bel wystod ar gael. Felly pan mae'r momentum yn cael ei golli, fi'n jyst ymosod wedyn off y canolwyr. Gollon nhw fe'n reit yn ganol y sgarmes hwnna. Ie, dyna pam mae'r bachwr farfod bel yn ei gesel. Mae'n gallu jyst slithro yn ôl fel arfer ydy os ydy bygythiad o darno fo. A'r cysylltiad yna rhwng y bachwr a'r mewnwr yn môr bwysig. Morgan i troi i ffer i cefn ei goes. Da ni chwaraeon y penwythnos Elfyn Evans efo'r cyfle i ennill pencampwriaeth ralio'r byd ar frig y tabl efo ras Saudi Arabia cymal ola'r daith heb di fod yn diwrnod da i Elfyn heddiw yn ôl y sôn. Dyfydd uchaf bwyntiau y cymal cyffro i weld
nos lun. Ac yna pencampwriaeth dartia'r byd. Nos fercher am 6 o'r gloch. Digon amrywiaeth y chwaraeon. Dros yr wythnos nesaf mae rygbi pêl-droed, ralio a dartia. Happy, yeah? Yeah, second row down as well, is it? Un arall, Lee Taylor. Mae'n cael bach o driniaeth. A ma Rodri Lewis ar yr ochr gosa yma hefyd. Yn checio ysgwydd, allu dangos pa mor gorfforol di'r gêm yma. Cyrff yn Gwegian. Ac wythnos nesa, wel, nos fawr, gewch chi eich abwyntiau, rown 9 o Super Rugby Cymru. Dyma'r gêm gyntaf, penwythnos wrth gwrs, ac fe ni'n parhau i ddilyn Glyn Ebwy. Tro yma, draw i Bort Talbot ac at Aberafan, y Dewiniaid. Ysgwn ni os bydd Glyn Ebwy dal o gafal y tarian her pryd hynny. Saras hyn o bryd. I fewn i ddau'r hanner. Ma 10 pwynt o fantais gan y tîm cartra. Mae'r Quins wedi dangos bod dal yn hon yn yr ail gyfnod yma. Be wedi sticio yn y canol Quins. Wel, mae'r sgrym wedi fyw. Brwydyr tuff yn cam sefyll. A bo math o droseddi dwi'n siŵr wedi cael ei weithredu y fanna. Ond Ebw wedi'w dwy'n hi. Wedi'w hennill hi. Mae'n anisgwyl doi gweld y Quins yn... Step, Red, step! Rhoi Ebw dan bwysa. Son am bwysa Jones. Cael honna ddi o'r y cae cyn gyntaf y phosib. Really cold, the ball was out at the back, okay? Be sy'n dda i'r Quins yn, maen nhw dal yna. Be maen nhw, 10 metr, falle 8 metr o'r llinell. Gret i weld y sgrym na. Un ardal y chora neu gyfadda mae cyfres y hydref wedi amlygu. Di bachwyr i'm yn bachu dyddi yma ydy. Mae'r bel a bwydo'n cael ei ganiatau i weld. Ac efo'r bachwyr gwrdd bachu fan'na, yn dangos pam bod nhw'n mynd. Ie, digon ti chi. No comment. Nôl i Ken yw na. More. Don't change! Morgan Neita, maen nhw wedi cael un practis. Eto nhw'n colli siap. Yn gorau bod yn ofalus. Morgan wedi cael ei lyncu yn y canol. Ydy boes Glyn Ebwy angen holli o'na. A ma y ddwy enghraifft dwytha yna yn dangos faint o grefft y disgar mewn symudol. Diolch just yn brute force cryfder corfforol. Mae yna sgil o warchod y bel. Mae mor technegol a pan mae'n cael ei torri lawr a... Mae'r chwaraewyr maen nhw'n deall y seams a pryd mae seam yn wan a pryd maen nhw'n lle mynd trwyddo. A isolato unigolyn sy'n mewn na. A mae'n creu y picture fel ni'n gweld fyna. Canlyniad ddi, sgrym i Ebw. A mae wedi cael un rhybydd yn y sgrym ddwytha yna. Bydd angen canolbwyntio. Crunch! Boing! Set! All in! Wellant gan Ebw i'r tir. Mae Quins yn mynd yn llithro dan bwysa. Behind the far side. Tuff yn gwawdio bod yna gyfle o fynd i hun, ond... Behind the far side, lad. Cyfle setlo ar ei hon lawr y tir. Just, nerth. Dim bod y Quins gallu neud i ymateb ag atal. A mae'n digaloni tîm, dydi. A dwi'n siŵr bod yr un peth i'r olwyr. I dig yr 8 blaen a sefyll Gwyneba yn y mwd. Mae'n gorau codi, dwi wedi cael y chwalu eto, ond mae'r olwyr yn gorau mynd yn ôl ac y gwaith yn mynd cymaint anoddach. Ydy, nag yw e'n walad yn yr ardal, ond mae fe jyst yn amlwg.
A mae'n agwedd corfforol o'r gêm sydd yn torri tîm oedd lawr. O, Ebu Bygwth i holli Tuff. Yn dadlwytho fe un llaw Evan Lloyd. Lloyd, y gic nôl tu fewn Tuff sy'n ar ras ar ei holi. Y mewnwr yn ennill y ras na, Better yn fyr. Angen cymorth dros y lein. Ydy'n gallu tirio wedi ddal i fyny. Ond chwarae gwych gan Ebu. A gweddau ffantastig yn y gêm fyna. Fel Cymru nhw mantes o'r edge fan hyn. Oedd hi hon fan hyn. Just yn hollti. A cadw'r bel yn fyw yn ffantastig fyna. Bast i fewn ar Griff Tuff yn y dda. Ni di edmygu i waith flaenorol yn aros yn fyw yn yr ymosodiad. Mae wedi cael gêm cryf o'r teg. Griff Tuff yn gwasanaethu'r tîm yn dda. Wedyn moments fel la. Dwi'n meddwl bod yn amlwg iawn dydy, ond eto dim dynnu oddi ar ei berfformiad o. Mae'n gymaint o help cael pac da o dy flaen di pan ti yn fewnwr. 100% ydy. Wedi gweld lot o pacs da gyda decision makers gwael yn y haneri. Mae'r ddoi yn cydweithio'n dda yna. Griff Tuff o Gaerdydd y wreiddiol. Cyn disgybl ysgol Plas Mawr. Cario yn gry yn y taclo yr un mor effeithiol. Bwyd gwneud stopio ar hyn o bryd ar y llun fantais na. Quins yn trio ymlaen amdani hi, wedi'w dwy'n hi. Lewis Millen yn ffantastig. Mae'r gic osb. Ebu di yn ystyr llawr ac ddim yn roli ffwr. Os ni agosau at yr 20 munud ar chwarter ola. Mae di troi fan i gêm o'n i bai am amball i fflach o egni a cylymder gan Ebu yn benna. Mae'n frwydr, bôn, braich, bratiog ar y cyfan. Ydy, a cwpl o carries fyna gan Glynebo. O'n nhw'n rhoi ergyd mowr ar ymddiffyn Quins. Mae Quins yn ddewr war y teg, a maen nhw'n cadw mynd nôl a Lewis Millen yn ennill hwnna ar y llawr war y teg i nhw, ond maen nhw'n cael cyfnod caled fan hyn yn gorfforol. Ond mae'n angen codi'r tempo dyn. Dyna mae'n eisiau codi cyflymder yn ei gêm os dwi'n ni Bygwth Ebu ar y sgorbwr yna eto. Yna'r sgil, mae'r ergydion hyn yn cymryd mas a mae'n neud yn anodd i codi'r tempo yna. Phillips, colli gafon i llithro trwy afal, cam sefyll, cic osb. Llinell arall o gwmpas yr ardal ma. A jyst yn tynnu'r pwysau off Glynebo i to. Dwi'n gweld Glynebo yn tifu fan hyn war y teg i nhw. Ebu mwyn gwastraffu amser yn cymryd mantais alla'r system amddiffynol ddim nôl mewn lle. Dorian Jones, ie, oedd efo'r gic. Mae hwnna'n dda i weld hefyd, fel ni sôn, gyda bwyty rhinweddau sgarmes nhw a beth ni sôn. Maen nhw'n moyn cyflymu'r gêm lan. Chi'n gweld nawr, siarad ni yn y hanner cynta, am bwyty cadw'r bel yn fyw. Ni wedi gweld efo hyn gyda'r offload na i Griff Tuff. Mae tempo yn ei gêm nhw, a'r pŵer i fod yn deg i nhw. Morris, oddi ar y top, Tuff yn chwipio allan i ganol cae. David Thomas. Don't play him. Un sgwr arall, am rhywun yn tybio, fydd y gêm ma'n ddiogel o blaid Ebu. Lle mae'n mynd yn set amddiffynol pwysig i'r ymwelwyr. Cofiwch ar ddechrau dydd cynta yn erbyn trydydd. Ebu'r frig y tabo wedi colli unwaith. Knock on, yeah. Quins yn drydydd, dim ond wedi colli dwywaith. Advantage over. Price yn neud o ddar y pen draw. Wrth wneud mewn deg, Dorian Jones yn ffigio un ochr. Nôl i David Thomas bach y leer ar ochr allanol. Curo'r dyn cynta. Amddiffyn Quins. Dal i patrwm, dal i siarp. Mein i lawr ar hyn o bryd yn debyn triniaeth yn Ebu, lle nhw lawr 14-1. Y propia'n cyfuno Bosanco. Turnover's good. Eto, pa mae'r amal. Mae Quins yn adfer y sefyllfa dwy'n i'r llawr. Take him back.
Jack Howells yn ôl sôn y ddwy'n hwnna. Eto, Price yn gorau gweithio'n galad draws y cae, cadw I fyw, mae yna. Grymannu hon ar ochr, allan I droed. Yn dal y tu fewn, felly'r gic na bach yn ddigyfeiriad. Lloyd yn cael gafal. Mae yna le ar ochr bella. A mae'r ail dro yn yr hanner yma. Honna allan ar ei ffen. Os all y Quins cymryd mantes na ar o sefyllfaoedd fel yna, cymryd mantes o amser yn hanner Glenebwy, allwn wneud y gêm yn diddorol yn mynd mewn yn yr 20 munud diwetha yma de. 11 pwynt o wahaniaeth, 2 sgôr. Glenebwy'n cael tipyn o newid lawr yr asgell yma ar y wyth fan hyn nawr, dros y 10 munud diwetha. Ian Morris yn cario I fraich I weld. Gobeithio dwi'n am yn anaf rhy ddrwg i'r bachwr. Ond mae yna eilydd teilwng iawn, Joe Franchi. Yn dod ymlaen, brawd y capten Dom Franchi. Just wait for him, yeah. Ond mae yna, a bosib oedi am fod, mae yna... And he's going off as well, yeah. Mae yna eilydd arall yn mynd I fod. Dyna ni, y capten Dom Franchi. Ydych yn debyg hefyd bod Ben Main yn dod oddi ar y cae. You happy to play, lads? Is he in the line? Cwpl o anafiadau fan hyn, bydd yn diddorol I weld sut mae Glenebwy yn ymateb gyda nhw. Rhys Fawcett sydd ar y cae yn gweld y fe'n iawn. Os mae rhif 21 i'r Quins, ydw ymlaen Ben Williams. Un arall o'r Scarlett, yr pumed o'r Scarletts. Say again. Yn dangos ydi bod hon wedi bod yn gêm gorfforol tu hwnt. Mae'n I dechrau gweld boes. If he's not on the line, lads, we're going to play, okay? Mae ddim Fawcett, dio. Mae'n amharchus tu hwnt, di siwr. More on the 5. O Fawcett wedi lawr y gynharach, dyna pan mae'n i'n meddwl. Quins. Allan yn llydan, maen nhw'n trio mynd. Dyna lle mae cryfderau allan draddodiadol I chwarae gêm. Gorllewin Cymru o gyflym gymysg yr olwyr. Phillips. Dyna chi. I atgoffa ni pam ddo chwarae ar y lefel proffesiynol. Price bas y fflat sydd yn ymlaen. Camgymeriadau sydd yn mynd yn fwy costus fel mae'r hanner datblygu. Neb yn y tir cefn. 50, 20. Ac o'r diwedd, mae un wedi gweithio. Mae'n gic dda gan Ethan Phillips. Digonad erwa le. Ac un yn dod o'r camdrafod yng nghanol cae. Stori noswaith rili i'r Quins yn sefyllfa fel a. Ffili cweit adeiladu yn bellach a wedi'n cael ei gosbi yn y fath ffordd. Step up. Franchi i'r canol. Eto, mae sgarmau symudol yn effeithio. Pawb yn gwybod i'r rôl yr eilyddion hefyd ar yr un donfed. Eto, olwyr yn ymuno. Prynef allan I ochr dde. Y sgarmau symudol. Dorian Jones wan. Yn disgo Bale. Mae yna tuff ac mae'n mynd I hun. Franchi. Cadw Bale yn fyw to ar y teg. Griff Tuff ddim yn marw gyda'r Bale yn ôl yn y gêm. Ond digon o anwallus y tro yma. Cyflau wrth ymosod yn o lawr y cae. Neb ar ei holi. Epo eto. Delio fo. Sefyllfa lle nhw dan bwysa'n dda. Franchi gwthio'r dîm cyntaf I ffwrdd. Advantage. Mae'r sgwar ag ydi o'n dal. Bas dros y top yn dargymryd y tir ond adlan mynd digon caredig. Ifan Lloyd. Mae yna fwlch. Y marc wedi alw. No advantage. Ond dim antais. Happy, yeah? Jason Strange yn gweiddi o'r eisteddle i'r gornel. Number 18, tackle off the ball.
Say again, sorry. That's a third tackle off the ball. Gwrtiad oedd yr y bel oedd o, y rhif 19. Mae yna bach o mateb efo gan Evan Lloyd. Ac strodwytha i siwr oedd camerau S4C fan hyn, gafodd Evan Lloyd. Bach o gic i'w bend oedd, os ni'n cofio gyda'i ffrindiau. Lot o gegran yn mynd mlaen ar yr asgell mas yna. Ie, stand them on. Ewan pellach Epo yn dod â blynwyr ffresh ymlaen. Morgan Williams yw 17, diwrnod Luke Garrett ar ben. Ond lein 5. Bron wedi sgriptio dydi. Sgarmes symudol Franchi ar ei chymffon. Mo! Pawb eto'n gwybod i'r ôl. Pawb gwybod beth sy'n dod. Ond y cwestiwn mawr ydy, beth ydych chi'n gallu stopio yr arf bwerus yma. Franchi yn trio torri'n rhydd. Mae yna ddynion y sbar. Quins yn dod o draws y ddau gael y bwlch. No hands! The ball is there. Dal yna, mae'n dyfarnwr. Quins yn amddiffyn am ei bywydau. Pigo mynd. Fawr olwyr allan yn llydan i Ebu, felly yr un fydd y dacteg. Dafydd Thomas ar yr asgell agosa yma. Yn trio dal lled, ond fawr yn neb arall. Rhwng y postyn agosa i'r bel. Hyrddio yn mynd, yn sgorio. A'r cais yna'n dod i'r ail reng. Dylan Bartlett. War y teg, mae trefen nhw. Unwaith maen nhw, falle bod y sgarmes ddim cweit yn neud y job. Mae trefen nhw off o hwnna wedyn yn ardderchog. Dorian Jones lawr yr ochr dywyll. A wedyn pawb wedyn, fel ni'n gweud, mae pawb tu fewn yr inside post, ond am un ysgellwr. Ond maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gallu cymryd metr fan hyn, metr fan na. Maen nhw'n accurate iawn yn yr agwedd na. Trydydd cais y dydd i Lyn Ebwy. Dorian Jones yn gywir. Ebw 24, Quins Caerfyrddin 6. Ebw, sy'n mae pob yn teimlo ar y cyrion. Neu lan yn trychion Owain. Aaron Coundley o Lyn Ebwy sydd gyda fi. Fairly wide gap on the scoreboard. Watching on, Aaron, how comfortable are you with the gap that's opened up and you've got this in the bag? I wouldn't say comfortable. Never comfortable playing against a Carmarthen team like this. But yeah, we'll hopefully maintain the pressure now and hopefully score a few more points. 3 tries to yourself, but do you feel like you've had a proper test out there tonight, particularly at scrum time, that they stopped a few driving mauls as well? Yeah, definitely. I mean, they're always big, heavy forwards and well drilled, so I wouldn't expect nothing less than a massive challenge at scrum time and at maul time, and they've been very good. Aaron, diolch yn fawr, thanks for your time. No, leave it! Hold 6, hold. Mae wedi bod yn frwydr ar y cae. Frwydr Mebw wedi ennill yn ei hennill. OK, retreat. Ffyrddus ar y sgorfwrdd rwan, teimlo'n anochel, fydd nhw'n mynd ymlaen i gael y 4 pwynt. Cwestiwn o bosib nhw'n gallu cael y 5. No, always in. Quins yn mynd i orfod ymddiffyn ni, orfod ymosod o ddymdra cic yna. Yn ddi-gyfeiriad. Ebw, hanner bylchi eto, maen nhw'n gryd yn efo'r bel yn ei dwylo. Fwy o gyrff, rownd y gornel. Cario. Mae Morgan Williams. Tackle now! Evan Lloyd eto, lle gadu'r asbys bell yna. Mae yna gyrff yn rhydd wedi adlamu yn berffaith yn ymestyn. Yn sgorio. O yna am heiad bod i'n ymlaen Iwan Bowden sydd yn sgorio. Dyna ni'r pwynt bonus
y pedwerydd cais, a dyna ni chweched cais Iwan Bowden mewn 7 gêm. Wara teg, maen nhw'n deall i gilydd fel tîm. Derbyn y bel yna lan canol y cad, dod i un yslys a wedyn Evan Lloyd, cic ffantastig, ond dim just oedd yr ysgellwr yn barod, oedd wedi fflatno lan, sa'n siŵr os o galwad yn dod mewn, ond nhw'n ymwybodol iawn o beth oedd ar gael i nhw ar y can. Wara teg. So dyfarnwr cynorthwyol teledu, a bosib yn cael ailolwg, ond does a ddim. Felly'r tîm dyfarnu ar y cae wedi gwneud y penderfyniad. Y cais yn cyfri, y tosiad hefyd yn gywir. Felly Ebw ar y blaen 31-6. Y bwlch yn fwy na 15, felly 2 bwynt bonws fel mae sefyll i Ebw. Iwan Bowden hefo'r pedwerydd. A mae rhaid nodi, mam Iwan Bowden wedi upsetio lan, mae 3 chais oedd yr ystadegau'n deud yn sawl le. Ac eisiau cywiro yna. Ail symudiad, colli hi, gollwn hi. Ie, falle colli hi. Sa'n watcho'r sgrin o gwbl, fi'n sa'n watcho'r gêm ar y ca. Ti'n joio? Ffantastig. Rhagor i lyddion i'r Quins, angen chwistrelliad a egni. Mae'r gêm a di llithro i gafal nhw'n yn gyflym iawn yn yr ail gyfnod. Dwi'n licio nodyn i Lewis Morgan, mae wedi cario'n ffantastig enw fi'n meddwl mewn manne, a gret i weld i fod yn deg, a rhywbeth mae rhaid i fe tifu gêm o i fod yn deg. Ie, mae... I drafod y Quins eto yn y man, o'n i am wneud pwynt yna, mae'r tabl fel mae'n sefyll, ond dyda'r sgrin Glyn Ebwy yn ymestyn i mantais i 42 o bwyntiau, 6 pwynt i gewn nhw am eu hymdrechion heno fel mae'n sefyll. Pwynt bonws am y 4 cais, a pwynt bonws ychwanegol am fod mwy na 15 o blaen gan Quins Caerfyrddin. 42 allan o'r 48 posib ar gael. Di mond wedi colli unwaith am a gêm yn llaw. Fyddwch chi'n gweld ar amball i dîm. Mae'r pwyntiau yna'n peilo lan ar, mae'r pwyntiau bonus yn ei gwaniaeth. 5 set. Ebw'n troi at y sgrym. Dim kick-off eto, dyna fo'n dod. Allan y llydan y gic, y ras David Thomas. Yr ystlys yn ennill y tro hynny. Nôl ni at y gic-osb. Penna Quins, yr egni Quins. Wedi mynd. Just over 6 minutes. Just over 6. Kick that. Lawr y cae. Yn edrych ar y tabl yn fras ar nifer pwyntiau o tîmau wedi sgorio. 241 pwynt mae Ebw wedi sgorio, ildio 114. Felly nhw'n ennill gemau yn gyffyrddus iawn fel rheol, a mae hon wedi bod yn gyffyrddus eto. Dyma'r sgorfwr yn edrych allan yn llydan, di mynd ymlaen. Team again. Big scrum. Big scrum. Yeah, send them on. Fwy o'i lyddion yn dod. Bowen Clark yn dod ymlaen fel mewnwr. Yn lle Rodri Lewis fel maswr. Y pwynt yn ei am wneud Ebw Quins, maen nhw'n dîm ifanc dydyn ar y cyfan. Mae yna brofiad, yn ei sôn, fel mae'r tîm wedi datblygio tymor dwytha. Ond o 5 o'r sgarlet ifanc yna, dysgu mae hyn wedi wneud o brofiadau fel hyn. O, di, mae Noseth yn ffantastig i nhw.
ma ran mowr o datblygu nhw, a pan bydd ni'n siarad am rai o'r boes yma warer y lefel ucha mewn blynyddoedd i ddod. Bydd ni'n cofio nhw swythi fel hyn a kick-off am ddod beth bynnag er y cam drafod. A'r sgrym na jyst yn amlygu yna'n fwy a fwy wrth i'r gêm ymlaen. Mae o'n digaloni rhywun. Pan mae rhywun yn y pac na a mewn sgan o'r symudol un peth, pam does na dim byd o gwbl ydych chi'n gallu gwneud i atal beth sy'n dod lawr eich gong gwddwch chi. Mae bwydo mewn i'r effaith seicolegol o fewn y gêm a mae jyst yn tyfu wrth i'r hanner yma am ymlaen. Penne yn gostwm. Roedd i ddeud sawl gwaith yn barod yn ystod y gêm a ddown ni i ddeud eto sawl gwaith yn ystod y tymor. Does mae angen dyfalu beth sy'n dod nesa. Clod i Glynebwy fel maen nhw wedi datblygu garfan, achos fel ni'n gweud, maen nhw hefyd yn ware gyda tempo, maen nhw'n bwerus pan maen nhw'n cario, maen nhw'n bwerus yn amddiffyn. Gwall prin yn y lein gan Ebw. Quins, barod i mestyn ei cam. Rhedeg allan o le. Cameron Davies, dwi'n meddwl, sy'n pigo honna i fyny. Neu y bosib Morgan Richards. Yn llydan Ebw trio. O, newid yr ongl o wych gan Ethan Phillips. A newid yr ongl yn hwyr. Chwaraewr Ebw yn abod i grid môr dda. Bas yn fflat yn mynd ymlaen. Oh, sorry. Put him off for me. Yeah. Sgwm Cole. Reita, oedd hi'n trafod, oedd hi ar meic fan hyn, sawl chwaraewr sydd wedi amlygu hyn i Ebw. Gareth sy'n cael llawer amser fwy i feddwl na'n ffodus. Felly, yn fras, pwy sy'n dal ddolygad i cynti enw y seren i hyn? Wad y ting, mae'r pac, mae nifer o foes yn y pac, fel mae'r sgrym yn mynd a mae fe'n tyfu wrth i'r gêm ymlaen yn amlwg iawn. Fi'n gwybod David Thomas wedi bod yn ffantastig yn yr ail hanner yma. Rial llon llaw lawr yr asgell. Ond Griff Tuff ydyn ni'n rhoi, achos mae cysylltiad rhwng y blaenwyr a'r olwyr wedi bod yn ffantastig. Griff Tuff yn yr eisteddau fan hyn efo'i rieni. Siwr nhw'n dathlu. Nes ymlaen efo'i gilydd wrth y sgrym. Okay. Use it! Am yr eiliad yma. Allan i'r dde. Maen nhw'n mynd. Don't play the line. Quins yn atal yr ymosod am y tro. Curtis Gregory. Now Hisgwl. Chwaraewyr yn leinio fyny eisiau cyfle. He's okay there. You were fine. They're coming back here. No, on a kick-off. Let me speak to them first. I don't need you, okay? Tapio mynd. Dwi'n tybio. Neu sgrym. Okay. I already told them to release. I need to see a clear release, okay? Yeah, but he's been held to put in. No, can't get listen, back who's the up captain now, please? Who's the captain now, lad? Listen, yeah, this is what has to happen, okay? Listen, there's a lot of penalties in this area now. I'm trying to warn your players. I've told them to release, I've given them a chance, okay? You need to start listening. Yeah, lad. Scrum. Scrum, Cole. Scrum. Chi weld yr penderfyniad. Mae dwi dod y bel am fymryn doedd gan Ifan James yn pledio yn illad y sgarmes just wedi ffurfio. He's going off. Yn y funud ola, yr F yn erfyd i bobl rando yma. He might have to go off. If we don't take a ball out, can we play on? Anodd gweld pwy ar y tir ochr bell yna. Can we play on? You don't take it out? Yeah, because they're impacting. Ond yn atal y chwarae. Ond Macklin Ebwy wedi bod pen ysgwydda yn y pen draw yn well na'r Quins ar y noson do Gareth. Maen nhw'n ardderchog war y teg. Mae'r Quins wedi cystadlu'n ffantastig am y 50 munud na. Ond mae Glynebwy wedi dangos i safon na. Mae'n jyst yn dangos pa mor anodd yw i ddod i Glynebwy. A hefyd, maen nhw'n teithio mor dda hefyd. A maen nhw
nhw sy'n arwen yn y gyngred am reswm. Ie'r cwestiwn mawr ydy pwy sy'n gallu cystadlu hefo nhw, dyn gallu cadw i fyny hefo nhw. Ond ddysgu nhw'r wers stryd na bod rhywun gallu ennill y gyngrair arferol. Mae angen ennill y ffeinal ar ddiwedd y tymor i fod yn bencampwyr. A ddisgyn nhw un gem yn fyr tymor dwytha. A'r sgil unwaith maen nhw'n mynd mewn i'r play-offs, allai Quins cymryd hyder o agweddau o'r gêm ma, wedyn mae'n gystadleuaeth newydd to. Crutch! Boy! Set! Scrum yn ffrwydrol, yn racs, Chippy Dares, Cais Cos, oedd un anorchfygol. A Cardyn Felyn yn dod. A dyna ni chweched sgôr Glyn Ebwy. Pac Ebw wedi bod yn effeithiol, yn rymus, yn anhygoel. My mistake, lads. We will restart. Dim trosiad wrth gwrs, y 7 pwynt yn naturiol yn cael ei ychwanegu. Digon amser am yr ail ddechrau bod y cloc yn troi'n goch. Wedi hawlio. Ydy Ebw yn mynd i fentro, drwy angen mentro, ond maen nhw eisiau mwy. Digon egni wedi dod arfi ar y fainc. Mae ddigon o len llydan, Franchi a'r Rongl yn tyclymu fwy am ddiffynwyr i fewn yn gul. Lloyd yn camu fyny safle'r 10 o'r cefn nhw'n bellach. Ond o fel 1 ton werdd yn mynd i fyny'r cae. Wedi mynd ymlaen. A tybio dyna. Fydd y weithred ola. A dyna ni. Glyn Ebwy yn ennill. Glyn Ebwy yn cadw gafal ar y darian y her. A maen nhw'n ennill unwaith eto y tymor hwn ag ymestyn eu blaenoriaeth ar frig y tabl. 12 tro yn olynol. Maen nhw wedi ennill yma yn stadiwm Gin y Glas yn y gemau gyngrair arferol. 6 ais i gyd, 2 yn yr hanner gyntaf, 4 yn yr ail hanner, yn golygu bod Ebw wedi ennill o 38 pwynt i 6 yn erbyn Quins Caerfyrddin. A dyna be mae hynny yn golygu i'r tabl. Glyn Ebwy yn sicrhau eu lle ar y brig, a chofiwch mae gêm yn llaw gyda nhw yn erbyn Caerdydd. Ond os chi'n edrych, mae'r bwlch nawr wedi lledaenu yn diwedd. Llanymddyfri yn ail o 9 pwynt i ôl, Quins Caerfyrddin yn cadw eu lle yn y trydydd safle. Felly mae mantes o 159 o bwyntiau. Digon o gemau i ddod i chi. Sawl tîm yn chwarae nos fori. Caerdydd sy'n bedwerydd. Maen nhw'n croesawu Abertawe. Llanymddyfri, cyfle iddyn nhw tynhau ei gafel ar frig y tabl. Adre yn erbyn Aberafan. A Pwle yn gweld hi'n anodd i ffeindio cysondeb eleni. Cyfle i nhw sbarduno i tymor adre yn erbyn Casnewydd. Cyfle i weld i'ch bwyntiau a gêm yna i gyd ar YouTube dydd Llun. Mi fydd rhaglen ar S4C i chi am 10 o'r gloch nos Fawrth. A mi fyddwn ni nôl yn gwylio Glyn Ebwy unwaith eto yn Aberafan nos Iau nesaf. Y gic gynta am 6:30, y gwedda'r llediad yn fyw am 1/4 wedi. Reit, yma cwmni nawr gyda Owen Gwynedd ar y cae. Dom, good win, bonus point win, or a double bonus point win. How was that out there? Yeah, it was tough to be fair. Like, you know, the weather up Ebbw Vale's never nice in these months either. So we just we had to stay disciplined in what we wanted to do, and you know, obviously it's great to get a result and put us further up the table, up at the top. Yeah, it was a tough first half. I assume patience was the word at times.
Yeah, definitely, and that's something we spoke about half time as well. Is as soon as we get into like the 22 or the 10s, is going multi-phase, not so much trying to force things and playing our game how we want to play, be it playing on top of teams. And the first half was a bit cagey, but second half then we sort of stuck to our guns and was disciplined. And last question, just Jason, quickly, how much of a statement win was that, Jace, considering, first against third? No, it was a good performance. I thought the result was obviously very good. We didn't concede a try, but yeah, full credit to Carmarthen. I thought they were really competitive for large parts. They had a lot of do a lot of defending, but yeah, for our boys, their commitment and the intensity we played with, especially the second half, was excellent. Yeah, can I ask about the pack? It's such a weapon. The scrum, the driving maul. It's just kind of a massive weapon, isn't it? Yeah, but I think people sometimes get the perception around just a set piece, but it's the opportunities we are creating in attack. So we're trying to grow the complete game, and I thought second half when we got speed into the game, we got a lot of variety, and that positions then we got penalties, and then we were able to convert. So yeah, we've grown our game, but we've got a long way to go yet this season. Long way to go, but enjoy tonight, guys. Diolch yn fawr iawn. Yeah, thanks very much. Thank you very much. Cheers, thank you. Diolch, guys. Griff Teff wedi ymuno â ni wrth ymyl y cae. Griff, diolch am dy gwmni di. 12 buddugoliaeth fan hyn yn olynol, a ti'n edrych ar y sgorfwrdd, mae'n ymddangos yn weddol gyfforddus. Rhodd asesiad di o'r gêm na i ni? Ie, mae'n bell o hwnna i fod yn onest. Nes ni siarad cyn y gêm, bod ni'n mynd i bod yn gêm anodd yn y 46 munud cyntaf, a wedyn yr 20 munud olaf, bod ni'n dod i'n fyw wedyn, a nes i gweld na wedyn ail hanner. Dyna pryd wnaeth roi stamp o'r pethau. Ser yn y gêm, nes i ddewis â hyn, ond penderfyniad gweddol hawdd, Gareth? Na, ddim yn hawdd i fod yn deg, o'n i'n meddwl warodd y tîm yn ardderchog. Mae sylfaen amlwg iawn na, o'n i joyous i eisiau dod i cysylltu'r sylfaen na gyda'r olwyr, ni'n siarad am y canolwyr, ond fel cyfunes di gyda Daf Thomas lawr yr asgell fan hyn, cwpl wythau, yn ffantastig. Clod mawr ydy. Diolch. Ie, jyst fel i bigo lan ar pwynt Gareth, mae sblygiad wedi bod yn y tîm yma. Jyst siarada ni trwyddo rheini sydd wedi dod mewn, a fel chi wedi newid arddull dros y blynyddoedd diwetha. Ie, mae cwpl newydd wedi dod mewn, ond mae lot o bobl wedi bod mewn sawl mynydd nawr. A mae canol tîm yn gryf, ond y boes wedi dod mewn, wedi adro rhywbeth pwysig fel Dorian, fel Daf, yn dod mewn a adro bach mwy o fel sparc ar y diwedd. Ni'n gallu chwarae mas yn y rolwyr, ond hefyd y gêm cael yna ymlaen gyda'r blaenwyr fyd. Ie, a ti'n sôn am y blaenwyr, Ken, a i ddod y ti mewn. Be maen nhw'n gweud yn Ffrangeg, pa dy mele, pa dy fictwa? Dim scrum, dim buddigoliaeth, a ddi'n amlwg heno. No, ddi'n rai gweud, dechreuodd y Quins yn rili dda, ennill y brwydr cic yna. Ond fi credu dechreuodd e troi, unwaith oedd y pac Luke Garrett yn ymwedig, di mynd ar ôl ei gwaith yn y scrum. Ond fi credu rhaid roi clod i Griff hefyd. Oedd y gêm cicio Quins, moyn mynd yn bell, a troi Glynebwy, ond efe tactic chi oedd mynd i'r bocs a rhoi pwysau ar y triol, a sy'n cael tipyn bach o llwyddiant yn hwnna. Ie, rhywbeth yn siarad am cyn y gêm, yn gwylio nhw, sut nhw'n chwarae fyd a chwaraewyr nhw, a wedyn, rhywbeth ni'n dod mewn yn ymarfer wrthnos yma, a ffocysu arno, so rhywbeth newydd i dod mewn wrthnos yma ddona, A ni wedi sôn am eich perfformiadau chi a'ch canlyniadau chi fan hyn. Chi nôl ar nos Iau wythnos nesaf, Aberafan, pa fath o her chi'n disgwyl fan'na? Edrych mlaen? Ie, rhywun edrych mlaen, bydd rhywbeth debyg, bydd nhw'n tîm da, wedi chwarae rygbi da tymor yma fyd, felly jyst rhywun peth eto, bydd e'n gêm anodd, fi'n siŵr bydd y tywydd ddim yn helpu hwnna, ond edrych mlaen i peth eto. Griff, diolch yn fawr am damser. Diolch yn fawr iawn. Na fynd ar mic i ti, diolch yn fawr. A newn ni daflu nôl nawr at Owen Gwynedd. Ie, diolch cwmni Tom Phillips, Steph Thomas. Guys, it's a tough one to take, imagine, Tom. As somebody in the pack there in the middle there, it was such a battle that first half, and it probably showed its toll in the second half. Yeah, we previewed, I think, both teams. We were confident in our set-piece ability, and we thought that was going to be a weapon, and we could go against one of the best teams in the league, sort of similar to where we think we're strong, and we were in there for 40. And then, being honest, we got humbled, and I think there's a lot of learning in that from the way they played and the way they kept the pressure on and just were relentless in the scrum and the set piece. So there's learning from us. I still think there's positives to take from it in parts, but we'll reflect and we'll hopefully learn from it. Yeah, Steph, what are the learnings to take from it? Because we spoke before the game about the team have developed, evolved and improved since last year, but is it a bit of a kind of maybe not a reality check, maybe a harsh way to put it, but a top team who's been there for the last couple of years?
Yeah, no, definitely. They were very efficient in their set piece today, and well prepared as well. A little bit of experience. They stuck in there in the arm wrestle maybe a little bit longer than we did, so it's a little bit to take away. But for us, I thought we defended them all exceptionally well. They did score one late on, but apart from that, we did a good job there, which is something that one of the objectives of coming up here today was thought if we stopped them all, we had a good chance. Fair play to Ebervale, really good team, and they showed another side of their game today, and they opened us out a little bit and played a bit more, and some crossfield kicks there caused us damage in the end and took the game away from us. So I thought the momentum that they created as well was something that we found difficult to deal with. So there's a little bit of learning there into how we break momentum and how we deal with that in future. Cheers guys, all the best for the rest of the season. Thank you, cheers. Thank you. Cheers. Ie, fel bod Quins fyna jyst yn rhoi dwylo lan ac yn cyfadde nhw lan yn erbyn gwell tîm heddi. Sy'n dipyn o beth o ystyried bod Quins yn drydydd yn uchel yn y tabl. Ond Gareth, adegau ola'r gêm na, y cais goll, jyst yn crynhoi'r perfformiad yn gyfan gwbl yn dod? Do, nath y pŵr dod trwyddo'n gryf yn y diwedd, ond oedd y Quins yn gystadleuol am ran mowr o'r gêm na. A mae hwnna'n ran o'r cystadleuaeth hefyd, beth mae'r play-offs yn edrych fel yw cymryd ddisg fel yr 20 munud diwetha, a trial adeiladu ar y 50 munud, 60 munud cynta. Ond oedd e'n amlwg iawn gyda Glynebwy. Oedd e'n gret i weld i fod yn onest. O'n nhw waren yr agwedd tyn mor dda, ond o'n nhw hefyd yn gallu lledaenu'r bel yn effeithiol hefyd. Fi'n credu y gwahaniaeth rhwng y dau tîm ar y noson yn y diwedd yw'r datblygiad lle mae Glynebwy yn y siwrne nhw fel tîm, chwaraewyr yn dod mewn a mae rhywun bod gyda'i gilydd nawr 3-4 mlynedd. Mae Quins jyst yn dechrau nawr, mae chwaraewyr lleol yn dod mewn, fforddwyr newydd yn dod mewn. Maen nhw reit ar dechrau siwrne nhw, gwelliant o tymor diwetha i tymor ma, a bod nhw'n datblygu fel mae tymor mynd mlaen, a bod nhw'n dysgu lot o gemau fel hyn, dod i top tîm fel Glynebwy, a bod nhw'n dysgu lot, ond greit gweld faint mor onest yn nhw. Diolch yn fawr am eich cwmni chi, a ni heb cael diferyn o ddŵr yn Glynebwy, na chwaith eira, felly mae wedi bod yn noson llwyddiannus. Ond llwyth i ddod ar Esbyrreg dros y penwythnos, nos y fori, sgorio Seintiau Newydd sy'n herio Narfon y gêm yna yn fyw ar y we a cyflewel uchafbwyntiau Cymru yn erbyn Gweriniaeth Corea am 10 o'r gloch. Mae dartiau bob dydd i chi o nos Fercher ar wefan Esbyrreg, felly cyfle i weld y dartiau yn fyw. Cymal cyffro Saudi Arabia am 10 dydd Sadwrn, a dydd Sadwrn mawr yn dilyn y raglen yna gyda Cymru yn croesawu De Affrica yn fyw am hanner awr wedi 2 a'r Scarlett yn croesawu Glasgow. Right, oedd yna ni fe wedodd Jason Strange wrthon ni fod colli'r ffeinal wythnos, nid wythnos diwetha, blwyddyn diwetha wedi sbardino'r tîm a roedd hynny mor amlwg o dan y llif oleuadau heno. Pwy sy'n mynd i stopio Glynebwy sgwn i. Diolch am eich cwmni, nos ra.